Mi nen Anesto. Èn mi kai misrefi wan player. Mi ben meki kon fu booko den umati. Ma wan ten ben doo pe mi ben miti anga mi mati. Wan spreekwoord taki: al is de leugen zo snel, de waarheid achterhaalt hem wel. Dati wani taki, yu kan e pee mi afu a fosi dei fu hii dei. Ma wan dei o doo tok, pe a sei dei ya o kaabu, dan yu o abi fu bai wan nyun wan. Èn mi á kon fu taki fu u, ma un luku a film, dan un o fusutan pe mi e go. G-Boy, di playboy. Ee, Mer. Boi, omtrent a relatie fu mi anga yu tok. San yu reken? Luku ya, un de 7 mun langa kaa, èn sani e go bun ye, ma den laste dei mi e fii a gemis hebi, boi. Omdat gewoon mi e fii taki wan sani e mankei. Ee, wan sani e mankei. San e mankei? Wan sani e mankei. Wat is er? Denki luku. Boi, mi á gesi a sani. Ala sani pasa te enke now, ma wan sani á pasa ete. A disi? No man. A sani de na ala dei mi e feni en tok. Denki bun luku man. Wan sani e mankei. Echt tok. Boi, na so, ma denki na a sani na ape. Dan sabi san? Ma denki na a wan na ape. Sabi taki mi de maagd ete tok. Sowtu maagd? Ben taki baka te un toow tok, Nesto. San yu taki? Eeye, dati yu ben taki. A so mi ben taki, ma yu nái si taki a libi e kengi no? Ha? Sowtu maagd san yu o kon taki ya? Tegenwoordig umapikin nái de maagd moo. A gewoon mi fika a sani de gewoon meki a pasa. Efu mi ontmaagd yu, dan san pasa? Un ná o go doo no? Ha? A ná taki wi o go doo, ma mi e feele enke yu o fika mi. Feele enke mi o fika yu? Mi á taigi yu kaba taki mi lobi yu no? Omeni leisi mi mu taki en? Ma a kan taki yu taigi mi taki yu lobi mi, terwijl a koli yu e koli mi. Ma san mi mu du fi yu kan ervaar en moo so? Sabi. Ei, aliki ya, meki mi bigin e taigi yu. Efu yu sabi taki yu ná o gi mi a gelegenheid de tok, dan liever un paati ye. Mi ná abi ten gi a sani de. Wi á man bow relatie 7 mun langa, wi e bosi, basa, san na a sani de? Ha? Fa yu e bedoel wi o paati? Yu ben taigi mi taki a fu mi hii libi langa yu wani de anga mi tok. Hii libi langa? Dan hii libi langa mi o tan sondee a sani de? Ha? Nesto, yu ben taki baka te un. On ten wi o toow, on ten wi o toow? Ha? Efu wi e toow baka 2 yali langa, dan 2 yali langa mi o wakti? Ha? Ma Nesto. A owru kuku yu wani mi mu toow? Taigi mi. Ha? Nesto, na bali so a start. No, yu span mi ede kaba, yu span mi ede kaba. Ma mi de taa boi wakti baka te den toow, den ná e dede. San? Mi de taa boi wakti baka te den toow. Yu sabi omeni fu den e bolo? Mi a wan bolo gi yu, a daarom anga yu mi wani du en tok. Ei, aliki ya, suku wan optie man, suku wan optie, anders. Sexy yu mi kono. When yu mu ta lobi mi ta kono. Lobi firi a mi, mi ta kono. Yu mu ta lobi o kono. Uri lobi yo. E lobi a suti. Du mi lobi wan be mi fi en tu. Ifa mi ku yu no tobi. Mi ke fini suti u lobi. A di libi pisi en ta mankei mi. I lobi sonya kita doku mi. Mi ke baila fu nyan de suti si. Mi yonku ta tyafu ka u lobi. Ati bonu en ta gandi mi. Taku libi u lobi en ta fandi mi. Ifa mi ku yu kan no santi mi. Na u di mi lobi be mu ta mi sandi mi. Teki a lafu mi ku i musu de. A go de so di wan soni na de di musu ati mi. Lobi soni de a kita momi. Tapu kwati mi soto di tomi. Sayonara lobi. San yu de e bel mi? Yu si taki mi ede span tok. Baka di yu span mi ede, ne yu o kon bel mi. San yu wani? Stop. Boi, kon boi mi se. Nesto, luku ya. Ondanks fa yu legi anga mi tide, toch mi kisi fu kai yu kon fu un sidon taki. Omdat mi á wani lasi yu. Luku ya, a 7 mun mi anga yu de kaba. Oké, 7 mun tok. 7 mun. San mi fende fi yu? Ha? Piki mi no, ha? San mi fende fi yu? Ei, meisje, aliki ya, efu yu no abi taa sani fu taki tok. Efu yu wani kon span mi ede ya tok. Efu yu wani kon span mi ede ya, mi o go a mi osu ye. A yu bel kai mi kon ya so, dan mi denki a wan oplossing yu e suku. Ha? San na a 7 mun sani san yu o kon taki ya? Ha? San yu gi mi, san yu gi mi? Fa mi kan taki taki mi a yu man, ha? Fa mi kan taki en? Ei, suku wan oplossing ye. Ma Nesto, A sani na pe u ben taki en puu kaba toch. Dus dan a de fu reageer so. U ben taki kaba taki u o holi useefi toch. Dus u mu holi useefi. 7 mun langa. Ei, san yu e kai? San yu wani, san yu wani? So san mi mu du fu mi anga yu e kan meke en? Efu san yu mu du? Yu á sabi san? Honesto. Yu e pramisi mi taki noiti yu no o booko mi ete? Aliki a mi ete. Ala sama san e booko san Gadu meke e abi spijt fu en. Èn mi, mi á wani teki a fluku de a mi tapu taki mi o kon booko wan libisama ati san Gadu meke. No man, mi á gevaarlijk so. Integendeel, mi de ya toch fu desi a ati fi i. Oké, efu yu taki so. Ma Nesto, yu de zeker taki yu lobi mi? Baby, mi wani si yu, anga yu mi wani sami de. Baby, mi wani hori yu, anga yu mi wani sari de. Mi kan lobi yu, ma baby, na ala yuu mi e bel. Holi mi enke fa mi de, kon soto we mi. Ma enke mi á fuu moo, baby, holi mi bun. Yonkuman e go gaandi, ma gaandiman e go nyun. Mi á man di sidon meke u nyan diingi. Mi lobi mi á poi du anga kwaka ofu mi á fiingi. Efu mati taki lon, na dipi. Efu i sisi toon fee naki, baby, a ná mi fiingi. Bika na den u abi kaba, den u abi kaba. Anga den u abi fu liga, liga, liga. A winsi a mangi efu a biga, biga, biga. Switi enke lika, lika, lika. Baby, mi wani si yu, anga yu mi wani sari de. Baby, mi wani hori yu, anga yu mi wani sari de. Baby, baby, san yu e teke so langa? Mi wani holi yu a ini mi ana. Anga yu mi wani de sama, yeah. Baby, baby, mi sa gi ala aandacht, standaard, yeah. Kon anga mi, kon go luku mama. Go luku mama. Ya luku ala den taawan. Yu o koli yu figo e fika lion, ma taigi den, anga mi yu wani tan. Yeah. Èn ya kon mi sa gi mi waran. Yeah. Baby, mi wani yu, wani yu. Anga yu mi wani sari de. You know. Baby, mi wani hori yu. Anga yu mi wani sari de. Ik denk aan gisteren, toen was je vriend Gils nog minister. Zaten in de tower, keken naar Twister. Je hebt die ogen van een engel, zijn zo mooi als een roos. Yep, twee van de redenen waarom ik voor je koos. Ik heb liefde voor je hart, koel water voor je dorst, zachte kusjes voor je lippen. Hoop niet dat jij ze vermorst. We gaan nu jaren met elkaar, nu ben je hier en ik ben daar. Je denkt aan make-up van je haar en ik aan MC van het jaar. Woe! Laat me je bewijzen dat we de top kunnen bereiken zonder twijfel. Sowieso. Kroon ik jou, mijn schatje, als mijn hemel. Je bent mijn zonneschijn en als we samen zijn, voel ik mij zo lekker, daarom wil ik je altijd aan me zijn. Schat, voor jou maak ik tijd, ook al raak ik alles kwijt. Als ik je in mijn leven heb, pap, is alles fijn. Ja, ik ben je Valentijn, niet alleen op Valentijnsdag, maar de rest van je leven, yeah. Baby, mi wani yu, nanga yu mi wani sari de. Baby, mi wani. Mi denki den taa boi di ben de anga yu ben lobi yu enke fa mi lobi yu. No, san yu e taki so? Omdat yu sabi taki a lobi fu mi a puur natuur toch. A vers vers a komopo a ini a busi. A gebruik ete. Ya, ma mi e taigi yu. A yu a eerste sama san mi sa kengi. Taki en baka? Mi taki, a yu a eerste sama san mi sa kengi. A bun, yu e bina yusrefi taki. Hallo, san yu wani? Nesto, yu de a osu, mi wani kon luku yu a osu even. Kon luku mi, gi san? We Nesto, a ná mi anga yu de moo no. We meke mi taigi yu, meisje, nownow mi de bezig ye. Èn efu yu o kon a mi osu toch, yu mus de verantwoordelijk fu san yu o kon si ya. A ná mi zaak ye. So. Ma Nesto, nownow ya yu de omo fu mi de kaba. Ee, yu kan kon, ma dati a yu zaak ye, mi nái bemui, a yu eigi probleem. Boi, oké. Nesto, sama, sama, sama. Efu sama? Yu o si dadelijk. Dus yu e du enke yu á sabi san pasa. Fu pe yu sabi en? U be miti esde. Wondersto, dus a gewoon nanga yu miti esde. Oké, a bun. Mi o gwe. Ma yu si a cd di yu e pee ala dei ya so, toch? Wan fu den dei ya so, toch, a o kaba. Disi na a fosi wan. Èn te yu bigin nanga en kaba, a e moeilijk fu yu stop. Este es mi estilo de vida. Dit is de lifestyle. Ik heb fans dat in Rio, young boy, check mijn stilo. Ik ben starring in die kino with Tupac, Al Pacino. Yeah, LDV. Mere. Mere. Na Mere no. Yu de tide fa u de a osu ya, san mi e si ya wan de tapu tapu a ini a kamba a ini, mi á sa san du en. Mere. Na mi e si ya mi e kai no, Mere. San du yu? Kon sidon ya so. San du yu e kee, meisje? San du yu de a ini kamba ini hii dei tide so? San pasa anga yu? San du yu? Taki anga mi, san du yu? San du yu? San pasa anga yu? San pasa anga yu e kee so, meisje? Taki anga mi. Ya mi e holi sani na ati fi yu. Èn te wan sama booko yu ati, ala sowtu sani e kon a ini denki. Dati toch wan hati a e hati mi. A e hati mi taki mi du so wan sani. Èn mi de zeker taki na o holi mi. Dus a zomaar mi lasi mi ten taigi yu omen sani. Taigi yu fa mi lobi. Dati mi á sabi. Dus yu e si enke a grap mi e kon meke ya. Yu sabi san? Fika ini denki. Na so a gwe de. Bradley, san yu e suku ya? Nesto. San pasa? Dus yu e du enke yu á sabi san pasa. Fu pe yu sabi en? U be miti esde. Wondersto, dus a gewoon nanga yu miti esde. Oké, a bun. Mi o gwe. Ma yu si a cd di yu e pee ala dei ya so, toch? Wan fu den dei ya so, toch, a o kaba. Fosi a ini mi libi, wan boi wisiwasi mi so. A tuu, mi yee san yu taki. Ma a so a libi de, meisje. Yu abi ups en downs na ini a libi ini. A puubei yu o puubei a wan taa peesi. Luku, ma yu á mu kee. Teke en moi rustig anga yuseefi. Mi puubei a wan taa se? Noiti mi á denki. Di na yu taki yu á o puubei a taa peesi no, dan yu kon a keliki anga mi baa. Focus a yu toekomst, dan yu de fi yu wan taa sowtu fasi. Gado yeepi yu. Ye? Ná kee moo fu a sani na ape de, yu á mu kee moo, den sani de a zomaar. Ma fu Gadu yere, Rose. Mi á denki a sani ya so, mi á denki mi man libi anga a sani ya so a ini mi ati. Echt. Nesto koli mi. A koli mi de so taigi mi. A kon a mi tapu anga omen smoesjes fi en. Taigi mi fan taki a ná wisi u kisi omgang fu meke a ontmaagd mi. Toch a o tan lobi mi fu tego. Now luku, a á doo dei seefi. A seefi neti na ape ne Nesto fika mi. Yu á mu taki a sani de noiti. Yu si fa u taki a sani ya, kon u holi en leti ya so. Sonde, seeka wegi koosi kon a keliki anga mi. Ye? Ye san mi taki? Ga niet alles doen voor de likes op FB. Ga niet alles doen voor de hartjes op Insta. Ga niet alles doen om je vriendenkring. Alleen zodat je nog erbij en in past. Nee, dan hoef je niet bekend te zijn. Maar heb geen behoefte om dement te zijn. Maar wees jezelf, probeer echt te zijn. Un luku ya, a Kiyo e go doo anga a libi fi en. A nái tapu. Na span telefon bia. Na span, mi o kon miti yu dadelijk, na span, mi o kon miti yu dadelijk. Wala meid man e waka e plei. Nefo, ya rustig yu mus de, nefo, mi man poti yu na abi uman, nefo. Meid man, nefo. Mi man, yu na meid, nefo. Rustig yu mus de. Yu sabi san a meid, mi man. Yu sabi san a meid. Yu sabi san a meid. Nefo, anga mi yu mu taki te yu wani seti meid op. Te yu wani seti meid op, sidon anga mi yu mu taki. Ei, nefo, Jofi, saka sidon, saka sidon, mi man. Mi dati toch. Mi e naki mma, sa, nechta, ala san mi e naki. Te mi go a ini a famii tu, te mi go a ini a famii tu, mi e go teke gbra, mi e daai, mi e daai wan ronde, dan mi komoto. Luku a man. Wini wel. Luku a man. Ei, den man dya weki firi mi, boi, mi e klaar mi. Luku a man, nefo, man. Taki nefo, a keliki man e go pe a o tapu, nefo. Ei, na go pe santa man gi u ya so, mi na dya fu a keliki toli, yu o go gi anga mi tu, nefo, fika mi. Yu sabi te mi, ma yu sabi te mi o daai teke Gadu. Gi mi Gadu telefoonnummer, taki mi anga en sa e bel en taki. Ma mi á fusutan, ma mi á fusutan, ma luku omen meid de fu teke a man ya de. Omen meid de fu teke a man ya, ma e pee Santama. Na span 2100 fosi, dan mi o stop nanga a keliki. Nee, mi e taigi yu, gi mi Gadu nummer no. Kai en nummer kon fa a bigin, 71. A ten mi de a rolstoel, a ten mi de a rolstoel pas mi e teke Gadu a ini mi. Te mi o sortu rolstoel, a ten mi dede fosi. Gadu vergeef mi, te mi kon anda dan yu gi mi wan pasi. A luku mi e luku yu. Ya focus, mi e focus. Ya man, trouwens, yu srefi sabi taki mi de wan voorbeeld gi yu. Sowtu voorbeeld? Den voorbeeld gi yusrefi, bia. Den voorbeeld gi yusrefi, man. A man e kii. Na kon pee voorbeeld gi yu ya. Ma mi e fusutan. Ei. Moi, man. Hallo. Sexy. Hallo. Nee, is die mak jong, hé. Nee, is die mak jonge dame. Maar ik ben ook nog jong, snap me niet verkeerd. Dit is geen reclame. Ai, moi, mi ben sa man bai yu teke. Ei, no, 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 yes. Fa yu o bai mi teke, mi gi yu motyo, gi mi, gi yu waso, mi gi. No, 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 so sani, no, go, go ya so, efu na san mi taki. Ei, waka gwe, ye to. No. Fa mi e ben wani poti yu enke wan souvenir a ini mi osu, boi. Gwe, gwe, tuutuu sani de. Ya man, orsi toli mi de. Boi. Na dya na pikinenge sani. A bun ye, da wi o luku fa wi o seti en, bika. Oké. Ma mi abi wan. Sowtu frinti taki yu o taki nanga mi? No, mi abi fu taigi yu, yu sabi, bika den boi e sabi. Fala ya, fala ya, yu sabi san, yu sabi san, luku ya, luku ya. Ma luku ya, luku ya, yu sabi san. Kon un si enke un ala tu man ya to, un ala tu de single nownow. Yu e begrijp mi? Kon un si a sani precies so. Nownow a mi nanga yu de ya. Fa mi de ya, mi nái booko uman tu. Ei, a kaba nanga wan yaka. Je weet dat je niet van de rand. Waarom al die mooie taks? Om dit te krijgen in je kamer en daarna vertellen aan al je maats. Dat meisje op school zegt van: ik heb een vriendje. Hij blijft maar zit. Maar ze stapt in de rijkemans auto naar school. Ze zegt: die guy heeft meer pakkie. San na dati, taigi mi, san na dati. Waar gaan we als mensen naartoe? Trekken netjes aan, vinden ze ineens dat je als ze al maar doet. Is er nog hoop? Ligt op de koop. Voor een paar likes op FB. Je bent niet iedereen, je doet niet mee. Dus als ze vragen, zeg nee. Ik weet hoe het aanvoelt, ik was eens ook daar. Velen willen als jou zijn, maar zijn als jou is een gevaar. Zoveel meisjes, zoveel respect. Je bent de maat van de tijd. Maar dat alles is maar voor de tijd en dat alles is ijdelheid. Stoer doen is ijdelheid, beroerd doen is ijdelheid. God heeft ons geroepen voor meer. Laten we zuiver zijn. Alles is een tijdje hier. Doe niet groot omdat je rolt met een paar meisjes hier. Stoer doen is ijdelheid, beroerd doen is ijdelheid. God heeft ons geroepen voor meer. Laten we zuiver zijn. Alles is een tijdje hier. Je bent meer waard dan rood, groen of grijs papier. Listen. Niet erg om regels te breken, je moet nog het leven, je bent nog te jong. En free en wild is de leus, je moet genieten voordat de oude dag komt. Oké, wan taawan baka. Nesto, mi wani aksi yu wan sani. Ee, mi e aliki. Yu de zeker taki yu lobi mi? Bika yu soi player gi mi baka ala sani di pasa ya, yu á kon koli mi. No man, meiti, san na a sani di yu o aksi mi de? No man, mi á e denki fu prei anga yu fii, man. San mi e seeka ya tu, a orsi mi seefi mofu taigi yu taki mi lobi yu, da yu mag biibi mi. Yu yee mi? Oké, a bun yee. Ma a geki anga mi mati seefi abi wan sani. Bika di yu taki anga mi mati, ne yu kon taki anga mi. Boi, mi hoop taki a ná a sani di mi e denki. Bika umanengee a so yu e du anga umanpikin kaa. No man, meiti, yu á mu e denki mi a den futu de. Mi a wan hii taa sama. Mi á de enke den taawan. Mi a orsi san mi e seeka. Yu vriendin eigenlijk, mi anga en be sabi na tide, aliki, dus di mi anga en miti, ne mi taki mi o bali en gewoon, ma mi anga en, u nái seeka neks. Boi, a bun yee. Bika wan gaan bom de a osu ya so e wakti mi. Bika mi e feele. Man fu mi o gi yu tu. San yu e feele taki a o poti yu a doo? Boi, bika a sani na ape. A be bun tide, echt, mi geniet. Boi, mi e gwe. A seeka yu e tyari poti yu a doo, da yu bel mi. A kaba anga en kaa. Boi, a o poti mi a doo, yu e dali. Yu dati. Mi kaba anga yu, boi, yu o bel te da yu 60, mi anga yu. Noiti. Kon meki a man fi yu fon mi. Soso sani. Ik heb al die chickies net als Arfi, maar jou wil ik hebben als een gado marki. Soms money, soms heb ik niet eens een kwartje. Ik wil je brengen op een date, maar heb geen waggie. Yeah, ik ben eerlijk met je, ik heb niet veel, maar... Langa wan miti man, san e pasa? Boi, mi e taigi yu man, a nái go seefi seefi gi mi man. Soso dede mi abi bia. Bijna barki mi e pasa ya so anga ala mi e taki. No, a mi e fende bia, mi san na a sani de tu. Koli yu, da u gede abi man, a no kan. Barki mi no kan pasa ya, da yu no fende wan ini. Boi, bro, mi e taigi. Kisi tyobo so man. Boi, mi á sabi seefi san e du mi, bia, mi á sabi seefi san e du mi. Soso fu wi ede. Soso fu wi ede, mi á mu koli yu. Boi, ne fa ma mi e taigi yu wan sani, Nesto a mi mati tu, ma mi e taigi yu, mi e busi a man de, boi, echt mi e busi a man, omdat ala den uman fu mi a man e teke, ne fo. Te mi anga a man sidon tu, man, da mi e pee omen player gi a man, ma mi á e fende neks, ne fo, da a sani e bron mi a ini mi niri, mi o go a bonuman gi a man, bia, a sani sai. Yo man, fa i kan taki so wan sani, man? No. Nesto a mi mati, i no kan taki so wan sani. Noiti, mi á wani yee a sani de. Te osu a mi Nesto e kon. Mi á wani yee a sani de. Ke a man kon a yu osu, ke a man kon a yu osu, ma a man e teke mi uman, bia, a sani kon sai, ne fo. A man teke yu uman, a man kon a yu osu kon teke yu uman. A man á kon a mi osu kon teke mi uman, ma a man e teke den uman di mi e suku. Yu na a man abi koloku, san a taki, un ná mu taki un so taki den uman ná e wani. Enke pasa, koloku a siki a de, man. A ná koloku a siki a de, a ná koloku, a ná koloku a siki. A man e du en te, te a den be e begi wan kulu uman. Kpa, a man teke a kulu uman puu a mi ana. Dyuka nenge seefi, te den o wetiman seefi, dadelijk da a man o daai begi Maria. Den uman, luku ya, Nesto a de, a omen uman pasa ya, i fende wan ini. Dati a ogii ede mi abi. Boi, ne fo, tuutuu, a ogii ede mi abi, bia, mi á sabi sowtu ogii ede mu miti mi so, ne fo, a sani kon sai. Luku Nesto e kon anda. Kanga. Boi, man, luku a pe fu Inter Moengotapoe anga Barca. Inter Moengotapoe anga Barca. Inter Moengotapoe anga Barca, na pikin sani e pasa, o fa baala. San e pasa anga den man ya seefi? Boi, ya e go ye, man. Ya e fusutan, ne fo, man. Yu, ya e fusutan model. Ya luku a pe fu Madrid anga Barca, no. Ya fo taki anga tu meid mi go so net, no. I feegete no, bia. Anga tu meid mi go so net, to, Jofi, a mi anga yu e de a EBS to, mi man. Ya man, kutu. A man ya, a man e pee, a man o kisi a siki. Mi e de weli, plus to, plus to, plus to. Mi feli a man wooko. I feli a man wooko. Ala sani. Kowsi, kowsi, ala sani. U kon luku no, u kon luku ya. Follow, hey. Boi, na mi e de gwa doo so, man. Ya to, san yu e taki? Boi, ne fo, yu abi a sama ya, ne fo, man. Ne fo, man, mi taanga, ne fo. Sama ya e taki. Sama ya e taki. Teke respect, man. Boi, ne fo, man, mi á mu koli. San pasa anga yu, man? Next, next. A e wooko, a e wooko. Gi wan kans na a wooko ya so, gi wan kans na a wooko ya. Tamato, tamato. Mi anga wan taa wooko, wi o klari wan aksi. Boi, mi á de na a sani fi i de, no, gi mi a nummer fa mi e tyai. Kai a nummer kon fa i bi. Boi, no, fi san mi e taigi yu ya to, man. Tamaa mi o klari wan taa opsi baka. Yu abi wan taa fei baka. Mi e taigi yu. Da na pikin da yu e daai, san na kondee bia, gi wan namo bia. Mi e de weli. Alo. San? Ofa, baby? Follow kama ya. Mi e taigi yu. San, san? Mi e tyai a sani kon gi. Boi, a mi anga den mati fu mi sidon, efu na bia, si mi e lon gwe tok. Mi abi futu enke dagu taki mi e lon gwe. Mi ná abi futu enke dagu taki mi e lon gwe tok. San i denki? No, mi e kon, mi e kon, mi e kon direct. Ai, mi e kon. Leki mi á sabi san. I man, mi o gwe, man, na mi fu mi bel mi. Eh? Fusutan model tok. A boi ya taanga. Player in the house, ting, bam, bam, bam. Ya, wenki. Meisje, da fa i go anga iseefi? No tyai go, yo, fa anga yu? Meisje, iseefi sabi mi meke moiti. Oké, dati bun. Da fa fu tyai yu? Ma tyai de fu iseefi sabi a hii ya e wani. Iseefi sabi den man ya kaba. Dati mi á poi baka. Di na du fu mi anga mi ná e kwali. Di na mi anga du fu mi ná e kwali da. Mati. No problem. Dyalusu. Den man ya yu o poi anga den. Mati, da yu á sabi. Mi fende wan nyun schatje toch. Oh, so wan lebi lebi boi. Mi dati sani e puu mi a lebi boi ye. Wan taa problem baka. Lobi sani fu uman, fu den wawan. Mati, fa yu e taigi mi ya? San pasa? I sabi a wan peesi? No, meisje, mi á be sabi taki a i man. No. Di mi si yu e luku en so, mi denki i sabi en. Mi á sabi en. San i denki? Mi o kon go a enke wan toilet. Stacy, oh, dus yu o piki mi toch? Ha? Yu o piki mi, di mi e taki anga yu, yu o piki toch? Pasa, pasa kon ya, man. Mi taki pasa kon ya, mi be bali taki yu e taki anga Laura. Yu á be bali no, ha? Yu á be bali no, ha? Hey, san yu e du ya? Ha? Sama taigi yu taki tu fisi de ya? Pasa gwe, gwe. E kon bomo ya, e sama libi. Mi á wani si yu taki a mi dyali ye. Yo. God now, God is a fixer, fixer, fixer. Fixer, fixer, fixer. Oh, na, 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 na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Na so tu ai. San den man ya so seefi? Te mi go luku san du en, si kon den si du tete, no si baka. Oi, te mi go stay. Disi ya, u luku san u teke. Tyaki seefi da kon taki anga mi. Oh oh. Ha, baby, san du yu? Baby, san du yu? San pasa meki yu e tyai den lai fu mi kon a doose? Wi abi tori. Baby, kon un taki no. Taki? Mi anga yu mu taki? Wan bigi wan strati ya so, wan man san yu wani no? Baby, san na taki? Pasa go na a man anda. No, no, mi anga yu no abi taki e taki. Mi á mu koli. A bigi wan strati so, wan man wani to. Ma baby, a di mi á bun gi yu, daarom meki yu go teki a man. Ma baby, dan yu pasa dan yu go nyan a man. Mi anga yu no abi, mi taki mi anga yu no abi taki e taki. Sowtu man, a Nesto saka mi ya so, a wan taxi. Dan sowtu man taki yu e kon taki anga mi ya so, baby? Oeh, dus a saka yu ya tu, san yu denki, baka mi á wani yere neks moo. Neks. Teke yu. Luku ya, luku ya. Teke, teke. Baby, no, baby, mi taki gwe, mi á wani yere moo. Mi á wani yere moo. Baby, dape mi o go yepi te wan lasti bigi wan strati, baby, meki mi anga yu taki no. San yu e liki so, huh? Yu, noiti moo mi wani si yu ya. Fu di mi á mu koli yu, mi e sibi yu futu puu ya. Mi e go bai Gramoxone dan spoiti na a hii peesi ya fi yu ede. Fi yu á kon ya noiti moo, bika mi sabi taki yu abi. Mi á du sani, neks mi á du. Gewoon yu e bigin liki, yu e poti mi tasi a doo, baby, kon no baa, meki mi anga yu taki baa. Yu! A boi e go doo. Nesto, a ya e tan kaa? Ee, a ya mi e tan kaa. A ya wi o pasa a neti. Yu á fende erg toch? No, mi no e fende erg. Ma fa anga yu frow? Yu no abi frow no? Efu mi be abi frow, yu si enke mi be o aksi yu fu seeka sani anga yu? No man, meiti, yu á mu e aksi mi den sani de nownow toch. Mi na wan apart man, mi na wan single man, èn anga yu mi wani seeka sani. Yu so wan moi boi, ne yu no abi frow. Den boi fu nownow o kon koli yu taki den no abi uman. Ma trouwens, yu abi yu frow, kande yu abi yu uman, ma yu á wani taigi mi. Efu yu abi uman, yu mus taigi mi, mi á o koli yu, want mi á wani de anga wan man. Yu sabi, dan yu e booko mi ati, yu e kosi mi gi wan taa man. Bika den man fu nownow a so den o du. Den e taigi yu taki den no abi frow, ma yu abi frow. Kande yu abi yu uman, ma yu á wani taigi mi. Mi yee fa yu taki, meiti, ma yu sabi san? Libi anga mi. Probei wan taa sani anga mi, dan yu o si taki mi anga den taawan tu, u kengi fu. Mi mma, mi ná o lobi moo, mi soso. Mi lobi wan, mi lobi tu, ye, yu o kai mi motyo, ma na wan fi i. Di mi á man stop, ai kon te a wani, te a wani, dan ai drop, yeah, ma na wan fi i. Oh Father God, mi sei gi mi anga lobi, no, da luku san ai kost. Lobi na wan fi i. Di mi á man stop, ai kon te a wani, te a wani, dan ai drop, yeah, yeah. Efu yu á lobi mi, ná koli mi, kon soi mi. Ma yu á mu luku taki, baby, mi e pe dongi. Lobi na fu boigi, ora le fai moigi. Na pian, lobi na wan fi i. Di mi á man stop, ai kon te a wani, te a wani, dan ai drop, yeah, ma na wan fi i. Oh Father God, mi sei gi mi anga lobi, no, da luku san ai kost, yeah. Lobi na wan muta anga firi, yu á mu pianga en. No, no, noiti yu á mu pianga en. Sabi san kan kostu yu, meke yu no e pianga en. Ma obi ben dai wan woto, an be yu á mu pianga en. Lobi na real, a no wan sani fi teke. A wan ya breiti a ini ati taki a fende man, ma a sa san a fende. Na collabo. She wants some collabo. I go sing for you, you go sing for me. Yeah. She said she wants some collab. Hallo? Hey, stop, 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 stop. Anga Nesto fu yu e taki, anga sama mi e taki? San yu wani anga Nesto? Hey, meisje, mi á de na a sani de, mi taigi yu taki mi a Nesto frow. Ná bel go tapu a nummer ya moo. So, mi kaba taki. Bui, Nesto abi taa frow. Bui, suma mi e booko, mi e taki mi e booko trouwens. A e waka gi mi wi. Sabi san yu du? San mi du? Sabi san yu du? Sama Rachel? Rachel? Sama Rachel? Sama Rachel? Ei, aliki, yu á mu denki fu span mi ede. Yu á mu denki fu span mi ede. Ai bel anga mi, sama ai bel. Ai bel, ai bel, ai bel anga mi. Mi o kii yu. Ei, mi o kii yu. Yu abi koloku taki anga mi, meke anders mi o kii yu. E kon bon ya, gi mi telefon. Gi mi telefon ya, man. Dus wakti. Yu wani taigi mi taki baka di yu fufuru a sma, da yu lusu a sma? San a man ya e taki? Mi abi fu lusu a sma, Nefo, man. Na soso tackle e teki mi na oso, mi man. Sortu tackle? Mi e taigi yu, Nefo, arki dya, man. Na strati mi kmoto kon doro oso tu, man. Mi si a sma na balkon. A sma e sidon e gi tori anga wan meid. Sama anga en, mi e puru a sma. Ya? Met één woord gewoon mi e puru a sma. Da fa a kan? Yu mus bereken taki a soso probleem tu, man. En efu dati no sari, mi anga a sma sa abi wan heri tra relatie. San? San en no sabi. Nefo, abi ede, Nesto. Boi, man, mi e meki moiti yere drama, mi e suku fu misrefi, man. Ma den meid srefi e tyari a sani kon gi mi, san mi mus du, Nefo? Da mi mus kiri misrefi. O, na san dati yu o aksi mi? A bun yere, kon libi a tori, man. Kon libi a tori. Kon libi a tori, san yu denki san? Mi o go broko kiki na sani, abrasei. Ai kisi taki, ma a nái teki taki. Afspraak, Nefo, man. Nanga. Nee. Ala yuu kaba tu. Da wan pikin aksi mi a vraag ya. Efu mi lobi den tu. Saide? Kande a fasi fa yu e libi anga den. Da fa mi e libi anga den? Bika fa mi de ya, mi nái booko den uman ati. Noiti mi fon wan uman. Da fa a kan taki mi nái libi bun anga den? Mi á denki na a sani de, ma gewoon den sama e forseri mi. Den nái forseri, bika fa miseefi de ya, mi nái fitoow yu tu. Yu nái fitoow mi? Mi nái fitoow yu, Nesto, bika omen uman sani fii mi yee. Dus fa yu e kon taigi mi taki yu lobi mi ya? A mofu taki. Di na yu abi mofu fu yu e taki so namo, da a fi yu e tan e taki so, ma a nái kmopo a ini yu ati. Boi, na a sani de yu o taigi mi. Fu a somen tyaipi lobi di mi abi a ini mi ati gi yu. Dus a lobi fu mi tu. Awinsi yu be o go a ini wan se seefi, taki yu e go suku a lobi di mi abi gi yu. Noiti yu o poi fende en. Awinsi yu taki yu o fei anga plein, taki yu o go a hemel, toch yu á o fende en. A wan apaiti lobi mi abi. Èn dati umapikin nái begrijp. Awinsi yu á wani biibi taki mi lobi yu seefi, toch mi o tan e taigi yu en. A dati fi yu, ala sama sabi taki yu lai anga bungioto, anga dati yu wani kon kisi. Si enke mi e koli yu, mi ná toobi fa yu wani si en. Ma hoofdzaak, mi taigi yu san mi abi fu taigi yu kaba. Te mi taki ya, da a ya. Te mi taki nei tu, da a nei. A opo a Bijbel gi en. Ma wakti, Nesto, meki mi aksi yu. Omen ex yu abi? Ex? Boi. Wel, fu mi de eerlijk toch. Fu mi de eerlijk. Liever mi á kai nen gi yu, bika efu mi kai nen, a o de taki mi misi wan. Èn dati wani taki da mi lei kaba. Èn mi á mag lei. Dus liever mi taigi yu kiin èn open. Den fu, ma mi á poi kai anga nen. Yu e begrijp mi toch? Ma nownow a wan taa buku opo. Dati a be mi verleden tijd. Mi á e libi so moo. Yu e begrijp mi toch? Mi e hoop taki a wan taa lei yu e kon meke ya baka. Yu ati kon now. Eeye. Da yu lobi mi. Mi sabi taki a eeye. Dus da a fi yu soi mi now taki yu lobi mi. A finga skeifi yu en kaba. A o pe of a ná o pe? namo. Okay, maybe. Biko da i de fi i, biko da i tan fi i. Mi really be denki namo. Okay, hey, hey. Kalakpa, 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 kalakpa. Hey! Manboi, tampu de. Manboi, san i wani? Mi doo a i tapu. San i kon suku? Mi doo a i tapu anga wan nowtu. Sowtu nowtu? Hey! Mi man fu man, a wan gaan nowtu. Mi kon suku wan sani a i fu du wan sani gi mi. Mi sabi san i wani du, i wani kii a manboi. Oi, omu, i sabi. San i du anga mi? Yu poi pai mi, boi. Oi, o man, na wan problem. Sensi ten di i kon ya. Na wan problem. Sensi ten di i kon ya, manboi. Mi si taki den sani kon taki. Oi. Mi si fa yu e leki. Teke. Teke. Go a ini. Oi. Go a ini, manboi. Oi. Fala mi. Mi fala i. Fala i. Kon. Kon, kon, ya. Oi. Hey, hey, hey. Oi, oi. Teke ya. Oi, ai. Teke ya. Oi. Oi. Manboi, poti a moni de. Manboi, poti a moni de. Da i fende uma, bia. Da i fende uma. Mi o wasi. I musu fende uma. A lebi kon tyai ede ya. Hey, hey. Anga i mi e go a staati. Manboi. Manboi. Musu fende uma. Oi, musu fende uma. A boi na o poi anga i, boi. Kii ala den uma fu a goontapu. Kii ala den uma fu a kondee. Kon, manboi. Luku a ain de. Mi á sabi san de i go. A e luku i, a luku du. Ná oli, ná oli. Wakti, manboi. Efu i go da a wooko. Te i kon baka i kon sondee empi. A tron e tapu de. Ei, i kon anga seefi bun, kon anga seefi sutu. Sondee empi. Kon baka tamaa. Denki a o fende a koloku fu a boi. Ma a nái wooko. Ai, go, san i wani? Eti fa yu e flex so, kon mi wani sani anga yu, abi man? Mi ná abi man, ma mi wani. A ya so den e feni uman so gaan gaan a staati ya. Ma yu sa e wooko anga mi. Fu di mi wani taki anga yu, ne yu e meke so anga mi. Mi abi a Facebook, ala den foto fu mi, mi e lai. Dati a yu zaak, a ná mi problem. A nummer fi iseefi yu o gi mi no? Sama, mi nummer di tumisi fu gwe a ini a sowtu sani fi yu ya so, mi e gwe. Eh? Waarom had ik nooit tijd? Ik heb je vaak voor mijn show, nu niet meer, nu is alles oké. Waarom was ik nooit Papi ya. Sama na a wooko de? Jofi, ofa. Sama na a wooko? A mi e kii, mi na pikin kisi kii a kii mi. A kosi? A kosi mi tyari. Wakti, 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 i suku a sama? Fa mi o suku a sama, so wan gaan moni, ma i dati na kon weli mi ede. Pima, hey, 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 yu á sabi sama mi. I wani si mi go a ini a lai? San? Yu á sabi sama mi no? Yu o poi go a ini a lai de, wan kon bed. Jofi, i wani fu bed? I wani fu bed? Kon bed. Kon bed. Efu i go a ini a lai de, dan mi e bai tu loto fi i ede, mi e wini de. Mi e beli yu a sem dei. I e go a ini a lai. Ma wakti, Nesto, fu sanede wan go teli i tyai mi kon? Wakti, teke peesi, kon sidon taki. Ye bebi, aliki ya. I si pe u de ya now? Yu e yee enke sama e stori u. Ma te wan man tyai i kon ya so, a ná wani a wani, sanede a tyai mi go a yu osu? Mi e tyai na enke fa yu e si a sani. Mi wani de pri fi i deesi anga yu, anga yu wan mi wani taki, mi á wani de a wan peesi pe taa sama e stori u. Na a lobi di mi abi gi i, ne e meke. Dus yu á mu si enke mi tyai i kon a wan osu, na lobi mi lobi i, a ná wani mi wani. Mi taigi i kaba taki mi lobi i, dus mi de a yu a wan ten. A bun ye. Meiti. Meiti. Saide ala yuu kaba? Ala den uman di mi e miti, den e taigi mi a seefi sani, den e aksi mi a seefi sani. Bika na a lagi di u lagi. Fa yu e bonu, Meiti? Un fika den toli de, a ná na a sani de. Èn nownow a koli en, soso fu di a wani soi en mati taki a go a ini a lai. Yeah, en lobi na wan firi san yu no man control. Dati meki yu no mus suku vertrouw yu partner, ma yu mus suku vertrouw yusrefi. Dan yu o si taki love will last forever. Tru lobi na wan firi san yu no man control. Yu no man bepaal o ten a mus kon en ook. Yu no man yagi en fan gwe. Tru lobi na wan firi san yu no no man ya get fangwe. Tru lobi de so. Tru lobi de so. Yeah. So ten a e meki en meki yu de. Ma sonde a kan meki yu krei. Tru lobi de so. Tru lobi de so. Yeah. So ten a e meki en meki yu de. Ma sonde a kan meki yu krei. Yeah. Tru lobi de leki wan rosu ini yu tuin. En efu yu poti watra gi en, meki a gro, a sa gro, na sa gi vrucht. A de leki wan butterfly. San e fly e lontu den bun weri. Ma efu yu proberi fanga en, a sa dede en meki. O fa, vriendje, o fa, nefo? Nefo, mi ben bali u taki u á mu e si mi enke pikinenge tu. Omen leisi mi taigi u taki u á mu si mi enke vriendje. Fa den kai mi, mi man? San, i na enke sama, man? I go ini a lai? Nefo, san yu e aksi ete, mi man? Mi go a ini a lai, nefo, enke san yu e si mi, i denki mi a pon? Da fa a du pasa, bia? Fa i du feni a sama, bia? A ná pikin ogii a man ya ogii, bia, ya e kaba anga den ogii du fi i, bia. Nefo, a mi de ya, mi man, yu á poi vergelijk mi anga yu, mi man. Mi a wan player, mi á sabi fa den e kai yu, yu e pen wantu waka waka player. Ya so, maar mi man. Yu mus de enke mi. Hii boy, feti wan bom. Nesto, en so tu abi de lai, yu go a ini Universal. Ben, di san na Universal taki di yu o kon taki anga mi ya? Mi taki ben taki ya. Enke san yu e si mi, koroman of bakuman? Meiti, mi á taki ben taki anga yu, mi á taki ben taki anga yu. A wan mati fu mi mi bel, yu taki wan taa toli anga mi. Oh, dus mi dofu, mi á yee bun. Meiti, a ná den sani di yu e denki de, mi taigi yu taki mi lobi yu. Ma mi taigi yu taki mi lobi yu. San pasa? San pasa? A wan taa mati fu mi mi bel, a wan hii taa toli u e gi. Ne yu e bel a man taki yu go a ini a lai. A ná yu mi e bedoel, meiti, a wan hii taa sani mi e taki. Mi e gwe, u soso ya baa, uman nenge. San disi? Mi taki mi e gwe, a di yu o bel kon a mi telefon moo, lai, yu si sama a mi, Rukisha. Dus a so yu o wooko anga mi? A mi e gwe. Rukisha, mi anga yu taki so bun. Mi taki mi e gwe. Ma san pasa? So, kon yu e paki yu lai da yu e gwe. Da a dati yu o fusutan fu san mi e gwe. Dus a so? Te a gwe a boi, mi fende a sani san mi be wani kaa, zomaar. No wan taa meid mi bel kon naki ya gewoon, da a sani kaba. A pikin a denki mi de anga pikinenge sani. Mi enke wan player. Ne a sama wani kon pee faya meid, da a gi mi a sani kaba. A dati anga mi be suku, mi kaba anga en, te a gwe. Te a o mi taxi ken gwe, a soso de a soso. Hallo, goedemiddag. Mag ik een taxi op de hoek van Van Kalenweg? Oké, is goed. Wan taawan e kon ye. Sabi taki a mi ede e span toch. Te mi e somoko. Yu ede e span, yu e somoko so. Ya. Yu á be sabi no. Yu ede e span, mi koli. San pasa anga yu ede e span, bika yu ná abi uman. O, yu e denki taki mi ná abi uman, dati yu e denki. Oké, ma san yu denki, kon fika a toli na ape. Ma mi wani ke yepi mi wan sani, mi abi wan mati toch. A man a wan lo gaan bigi player, a man e pee gwa bonuman gi a man seefi, neks ná e wooko, neks mi á poi du anga a man, ma san yu denki, dati bleki toch. Mi abi wan wooko gi yu, seti wan model gi mi no. Da anga san mi mu yepi? Mi wani ke klari wan feit gi mi, wan wede de feit. San na a feit? Disi toch, a feit di mi abi gi yu toch, mi du enke yu lobi a man. Mi o gi yu a man nummer, da yu bel a man, da winsi a man tyai yu go osu, winsi san a man aksi. Ala sani yu mu gi a man, taki u kan lok a man, u kan feni a man lok kon. A bia ya, a sani di a e suku, a o fende en. Baby. Baby. Ya? Wan sama e bel, a kon luku yu kaba. Oh. Sama na en? Mi á sabi. Hallo. A yu a Nesto toch? A yu na player? Eya, mi a Nesto, ai. Pe yu de nownow? Mi wani miti yu so faya faya, mi anga yu mu taki. San u be o seeka? A zeker, a zeker, mi o pasa lati. Eeye, u taki. Eeye, u miti lati. Eeye, ciao. Baby, sama bel yu ape? Mi á sabi sama na en. Fa yu á sabi sama? A gei enke a wan man. Ma mi á sabi en. Ma wan umapikin sten mi yee na ape, Nesto. Baby, sabi san? Kon u fika a pisi toli de. Ye? Ya mi baby, san yu e meke sani so? Mi lobi yu, mi taigi yu kaa to. Yu sabi san? Go wei koosi fu wan blesi. Go wei koosi. Lei booko goontapu, a kaba anga en. Bika na yu wawan fiti mi taa. Te mi ati boon na yu e koli mi. Baby, ya mu luku a so, da i du so, da kon fanya. Oso yu o lei taki a wisi de poti gi anda. Ná poti mi a sama, baby, bika mi a ná kung fu panda. Mi ná o de soso fu tu, da mi lobi wan nyan makama. We meisje. Sorry, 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 man. Oké, i sabi a boi ya, G-Boy Nesto. Oh, oh, a wo? Ah, meisje, mi fende wan nyun schatje, meisje, disi a so taki mi ati tete. Mi sa dede fu en doo. A ná e waka gi mi seefi, ná e waka gi mi, pina oli mi seefi gi mi, ma wan bulu di taanga fu fende. Wakti, wakti, sowtu fu den G-Boy Nesto yu e taki? Meke mi luku a futu baka. Meisje, luku en ya. Wel, a G-Boy Nesto a mi vriend tu, luku ya. Yu vriend? Ah, na poti enke mi achtergrond. Meisje, i de zeker taki a yu vriend of a na lei yu e kon de gi en na ya so? Fu pe yu anga en sabi, pe yu sabi en, pe yu anga en miti, meisje? Meisje, bel en enke mi yee, bika a man fu mi taki a ná e waka gi mi, da fa a sa du kon de yu vriend? Meisje, wan fu mi bel en nownow ya. Meisje, bel en, bika mi e gi, bika a pikin mi taki a ná e waka gi mi. Hallo. Hey, o fa, schat? Anga sama? Anga Anushka to, yu á save mi nummer no? Oh. No, mi á be sla a nummer op to, mi á be sla a nummer op. Mi kon ini de wari fu to. Oké. Kon miti mi a osu later no, mi wani de a osu, mi man gwe. Yu de zeker? A bun, a bun, mi o kon dadelijk. Nesto, G-Boy Nesto de pepe ta lobi mi doo, a ná e waka gi mi. Mi sa wani si. Meisje, u go wan deal. San na a deal? Mi bel en, a taki a o kon miti mi later. Da u doo, da u start a direct, u o vloer en. Oh, san mi fu kon tu, meisje, bika u dyodyo du a bia. Plus, a omen meisje ati a booko. Oh, san mi fu kon tu, meisje, a du, u be sa sabi den taawan fu be kali den, da u be taampu makandii fu mi taa kisi fu. Kande a sa kisi enseefi. Meisje, ma fu tide dati wan o fika en gwe kon. U o fon en half dood. Ai, Drama. Ai. A tori fu a tweeling san mi e gi yu to. Sortu tweeling baka? Du fu Anushka nanga Ferushka to. Oh, den tu pikin dati. Ah, to. Ai, sabi, sabi. Ai, mi anga den sma to. Boi man, mi plei, den nen mi e kon ini den wari anga den nen. Èn den fesi tu wan den sma e gersi unu. Da mi plei leki mi no sabi den to. Want da di eerste leisi a mi anga Anushka fosi gwe. Baka dati ne Ferushka now kon. Èn baka dati mi teki Anushka wan laatste leisi. Èn da a be tof zodanig taki den kon ferstan a model taki, ei, na sem man un ala tu man abi. Dus yu wani taigi mi taki yu naki ala den tu sma? Ala tu mi man, leki san yu e si a model. Dus so mi lai fale. Ya man. Yu naki ala tu sisa. Mi e taigi yu. A di den no kiri. Ma mi no bagi a tori, mi man, yu e feti, yu e feti. Kon gi a tori, mi man. Nesto! San yu e du ya? Anga mi sisa na gerbei, Nesto? Oh, dus al die tijd yu anga en sabi. A buya. Ah, be, Anus. Fa, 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 fa. Fu pe yu sabi Ferushka? Efu yu á taki wi o fon yu ya. He taki na, fu pe yu sabi Anushka, eh? Fu pe yu sabi? Efu yu á taki fu pe yu sabi. No, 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 no. A go nyan. I go nyan. U go kwendi. Neka so playboy yepe. Boi! A kon bo de na mi yere taki dede, yong. Mi mama yere fa yu taki yere. Ma ala man mus meki en eigi ervaring na yu. Ai, mi e firi. Luku bun, yu no dede fosi yu kba meki ervaring. Boi yere. Asko. Ik ga naar de kerk. Hey, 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 hey. De kerk maakt me sterk. Hey, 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 hey. Ik weet, ik ben apart. Hey, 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 hey. Gospelmuziek gaat hard. Hey, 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 hey. Hey, kon kon bel a meid de. Fa den kai a meid de nen baka, yong? Niki. Oh, fa mi o bel en. Mi o bel en meki a kon miti mi a Mawaka Buya. Dan mi o tyari en go na taa osu fu mi. Ya toch. Peace, bye. Hallo. Eya, anga Nesto. Eya, yu ben bel mi toch? Oké, oké. Yu sabi san? Miti mi a Mawakabu weg tamaa mamanten no, den 9 yuu ten. Eya. Mi o rij teke yu. A zeker. Later. Taki. Lobi fi yu, a lobi fi yu a ta luku mi, yu mi bebe. Kon dati yu mi lobi, bika efi yu a kita duku mi. Èn mi taki en law te mi fini en. Mi taki en fa mi lobi en. Mi taki en law te mi fini en. Kaba mi ana tan de pe, mi o mi se. Mi taki en law te mi fini en. Mi taki en fa mi lobi en. Mi taki en law te mi fini en. Kaba mi ana tan de pe, mi o mi se. Mi baby, a ta switi yu mi ati de nu lobi. Mi sa de tumisi longi no meki wan yu banya. Baby, yu ta si a di lobi na ta tika. Winsi kai dan yu ta be modi fu si en. Mi be gadu ta tyai sono siki sono dede. Mi anga yu ben abi afspraak toch? Nesto toch? Ee. Oké. Mi anga yu ben taki toch? Ai. Kon go a mi osu dan u taki moo bun. Ma na te mi go a yu osu na ape dan mi si taa mati ape of taa sama ye wan. Den man den lobi den sani de. A te den tyai yu go a den osu dan yu e go si taa sama na ape. A mi e taigi yu, a mi wawan e tan. Yu de seiker taki a yu wawan e tan toch, want mi á lobi te mi go a wan man osu dan mi si taa sama ape. Mi e taigi yu. E pia yu e luku sama. Enke den á si sama wan dei. Na feli anga a pisi de, ma mi wawan e tan. A bun, a yu abi a wagi? Eeye. Yu wani rei? Ai. Yu poi rei? Zeker. Fu mi, mi se, mi taki en law te mi fini en. Mi taki en fa mi lobi en. Mi taki en law te mi fini en. Kaba mi ana tan de pe. Fu mi, mi se. We ma yu ta siki mi, yu no sa kula mi. Lobi fi yu kon hii a te, kon te yu a ta fuka mi. Ta si ta i sei lobi mi, ma luku fa i ta buta mi. Pamisi lobi a ta fatu, ma disi a ta tyupa mi. A ta de booko en hati te, lobi kon toon en tyina. Ma i so dati u lobi, mi sa lei en kubuka. Di fasi fa mi sa lei en, en dati u kon tuka. Ma yu á ke na mi fesi, i ta yasi soni tyika. Kande i be o si andi kesi, en mi ati de a wan fense. Te mi ta luku soni a Facebook, te mi si en mi taki en dede. Èn mi taki en law te mi fini en. Mi taki en fa mi lobi en. Mi taki en law te mi fini en. Kaba mi ana tan de pe. Fu mi, mi se. Mi taki en law te mi fini en. Mi taki en fa mi lobi en. Mi taki en law te mi fini en. Kaba mi ana tan de pe. Fu mi, mi se. Di sma di i ta lobi, noiti lobi fi en ta tyika. Yu á ta biibi taa mi lobi. Mama si kuma mi sa disai. Ati fi i ta naki da mi, ná tapu en, yu o kii mi. Bika di moo suti pisi i lobi, hen da i biibi. Mi ta si taa i ke tapu a u lobi, ma mi man mi ta fii yu. Bunbun womi a de moo, ma mesi kuma mi hen o kii yu. Sodaka ta da mi howpu, mi ta si kuma soni o seeka. Ma sodaka mi ta epi en, no a ta piki kuma a peesa. Luku fa yu á si ta sende, yu waiti kuma den tei ya. Hii daka mi ta kon da soni fi i da mesi te ku tega. Fisi wata ma toka a mi pale. Kede mi ati nomo, mi lebi kia fi. Omi o ta piri ye. Mara de tu ke yu te, yu ke kuba yu kumoni ma no piki de. Boi, ma voor het eerst mi si wan uman pikin e somoko so, boi. Voor het eerst? Voor het eerst, man. A no yu o miti anga sani. A so yu e somoko kaba? Ya, sinds di mi abi mi 19 yali. Ernstig? Ya. Ma da, boi, a stress yu e stress so meke yu e somoko? A no taki dati, ma a e switi gi mi. Oh. Ya. Boi, mi á poi ye. No, no, da yu poi anga en no. Mi o abi fu poi ye, want echt mi buya, mi buya di mi si yu toch. Voor het eerst mi si wan uman pikin taanga so, boi, echt. Dus fa mi de ya toch, mi du omen sani ye, mi du omen kruktu, yu sabi toch. Ma sensi te di mi anga yu miti toch, mi si enke leki taki, ei, anga a meisje ya mi mu seeka mi libi, yu sabi toch. Seefi e follow. Oh, echt toch? Ma ke mi aksi yu wan sani. Yu taanga ini a lai? Lai? Aba sowtu sani yu abi e sei? Disi ya yu fusutan mi. No, te yu e taki aba lai da. Oh, na a lai de yu e taki? Tu wan fu den lai. A lai di yu e taki toch. Yu e fusutan mi no? Ai. Ye toch. Boi, efu a dati yu e taki, mi meke moiti o. Fa yu o meke moiti? No, ma orsi. Yu musu e du sani. Oké, oké, oké. Kon mi taigi yu a sani enke fa a de. Orsi. Orsi seefi o follow. Ma na te un go dan yu á poi du neks. No man, mi a owru man, yu sabi mi a wooko mi klari. Ma anga omen yali yu bigin du en? Boi, luku ya. A wan hii langa toli. Mi á bigin langa anga a sani ya. Ma san yu denki? A wan uman booko mi ati. Èn sensi ten di a uman de booko mi ati tu, a kon de enke wan, dus a kon de enke mi kon abi wan sowtu buuse gi uman sama. Ma a ná taki mi e buuse, yu e begrijp mi toch. Ma dan a kon de now taki bijna ala uman ati mi e booko. Ma echt toch, di mi si yu toch, mi si fu seti libi anga yu. Dus a ná gi mi wani kopi anga yu. A tuutuu lobi mi lobi yu. Serieus? Ernstig. En yu? Anga omen yali yu bigin? Kon un fika a pisi de. Bika mi á wani taki abaa en. Lati te wi o go a ini se. No, a te yu kaba. Yu wani fu go? We, mi ben wani nownow. Kon un go. Oh, sit down. Oh, Nesto! Dus ala den sani di yu ben e taigi mi, ne yu taampu ya so anga wan reke. Boi, Nesto! Sama na ogii de? Tyai poti fu mi, a sabi. San? No, mi á sabi en. Tide, tide. Sama yu? Sama yu? Yu wani sabi tide? Tide yu wani sabi? Yu wani si san tide? Yu wani si? Yu wani si san? San na san di e teke mi a yu man? San, yong. Problem baka, yong, problem, yong. Ye, kon bel wan man ya. A man ya no e teki op, yong. Wakti, wakti. Wakti, mi o kon, mi o kon ya wan leisi moo, da yu o yee mi. Wakti, san yu e taki? San yu e du, ha? Ha? A no pasi yu o lon, a no pasi yu o lon toch. Soso sani. Yu ben kan tapu meke a basi yu ede. Nesto, yu weli mi ede. Hey, Nesto, yu no no ya, yu weli mi ede. Oi man. Problem bia, problem. Baby. Oké, a bigin kisi en paiman. Dus yu abi wan sani fu taki ete. Niki. Ma san pasa? San mi du? Dus yu e aksi ete? Nesto, yu e aksi ete? Yu abi fu pai fu ala sani san yu du anga mi. Oké, efu mi ben daai mi libi a dei ya, bepaalde sani á ben o miti mi. Ma doordat mi tan anga mi ati, mi ben wani geniet go doo. Dus, vanzelf, mi ben abi fu leli wan les a dei ya, fu den wan san ben du a fesi kaa. Ala sani san yu e du a ini a goontapu ya, ogii of bun, a o daai kon miti yu baka. Ik heb al die chickies net als Harvey, maar jou wil ik hebben als een Gado Markie. Soms money, soms heb ik niet eens een kwartje. Ik wil je brengen op een date, maar heb geen waggie. Yeah, ik ben eerlijk met je, ik heb niet veel, maar mijn alles wil ik delen met je. Hey, Seth, boy. Nefo, mi no wan keer. Nownow toch. Den opsi san mi e klari toch. Mi e de weri yere. Ya man, ma drai man ini mi plan nownow. About my business. Serieus? Player boy. No wan man e doro. Omen man mi e toch. Omen man mi e klari kba. Den man wani kii mi yere. Ma mi e teki en fu rustig. A den man srefi e tyari a sani kon gi mi, dati san mi mus du. Boy, yu abi fu teki yere. Yu abi fu teki toch, mi man. Lasi dya toch. Lasi dya wan tweeling. Den kon fu kon kiri mi na oso si drape. Den kon fu kon kiri mi. Dus mi prei leki mi no ben sabi den toch. Terwijl na ala tu mi klari. Dus ma un wroko mi zakelijk yere. Boy, nefo mi bigin e frede a tori yere. Ya man, daarom mi kon seti a kapsel toch, ma mi fu saka man even. Den sma sabi mi anga wiri toch. Ya man, ma mi fu koti a man. Meki den sma si taki, ei, a man upgrade en bepaalde fu den no sabi mi moro toch. Dan kan den kan feni den sem wan drape gewoon anga sem fesi. No name. Mi e taigi yu. Boy, a laste man. Wan Balotelli. A e klari mi, dan wiri o furu so. Rustig boy. Mi e taigi yu. Boy, dan mi no wani taigi yu, a laste wan toch. A laste wan na a seefi toekomst a e tan. Wan redi redi mi, kande yu o sabi en. Toekomst toch, a plan. Mi e taigi yu. Dan kande yu o sabi a sma toch. A de yu o sabi a sma, mi o sori yu a futu dati te yu go. No, mi sori mi a futu wanten, efu na wan meki sani naki panya, dan mi abi sori direct. Ya, ya, yu mus sori mi. Yu no man libi so toch, yu abi gi. Ya, mi de. Yu o kon. Ya man, dan yu abi sori mi. Winsi fa, yu srefi sabi toch. Soms den meid no e sabi toch. Yu o kon. Ya man. Boi man, dan yu no sabi no wan presi pe un kan go chillen gewoon even man, nanga weekend vakantie gewoon. Yu sabi fa toch. Go chillen gewoon. Weekend presi man de ernstig yere man. Yu no yere fa yu presi san mi pasa dati tapu sei dape now. Ernstig. Oto pasi lon. Oto pasi. Ei, a man bow den oso so gevaarlijk. Dus a man bow en leki den Sneisi toch, den oso de tapu a liba gewoon. Yu fresh gewoon, yu e teki kiki gewoon vrij vrij. Ei man, mi e de na presi, mi e de na presi. Boi, wantu bakra e kon dape. Ai. Taigi en fu, ei mi man, dan wi abi fu teki wan swing yere. Wi abi fu teki wan swing. Fa weekend san e kon? Weekend san e kon? Ai. Boi, no, weekend san e kon, wi abi en druk. Ai, wan wantu afspraak. No, dan wi abi fu taki yere, wi abi fu taki. Ma un kan seti en tra wiki toch, of mindri wiki so. Ya, un kan seti en den ten dati. Mi dati, yu sabi taki te yu go kon mi, dan mi na always mi ready toch. Yes, mi kan yes, bro. Mi taigi. Bro. Ya man. Heb je mijn back als ik broke ben? Of zet je lange mond voor me op als ik een dagje op road ben? Ya man. Babia. Bro, kon ya. Bro, ya, yu na mi man. Na after next. Unplug den, den no ferstan mi moro toch. Sama kan start, yu kan kon vrij. Mi taigi. Ya man. Ai, omen. Yu man, laat yu gi wan banku. Ya, maar is het ook. Ya, yu no kon. Ya, yu no kon toch. Orsi. Kon luku efu a no nepe. Na orsi mi man. Dan na fu weri pet moro toch. Den man kon ofen mi dya. Oh, ai, bijna mi fergiti, yu, a foto toch. Kon luku a sma, kon luku a sma. A foto dya toch. Ai, luku en dya, luku a sma. Boi. Tranga toch? No, a tranga meid, yongu. Mi taigi yu, boi. Bijna den fende sortu redi meid dya na bere ini Gent direct. Ya man, mi no e plei, mi no e plei. A yu wroko. Ei, un taki yere. A yu wroko. No, un taki. Teki en rustig yere, mi brada. Ya man. A yu wroko. Boi! Ai. Wakti, no. Kon even baka. Sabi san? Kon luku man. Sabi san. Luku a mi, luku a mi. Na mi kila pedo. We gaan voor die blessings. We komen van drie kamers, nu gaan we richting de mansion. Ma wakti, fa yu waka so, so enke wan mafia kon a doo? San pasa nanga yu? Zeker yu ede weli tide baka. San du yu? Nesto, mi kon bali yu wan sani. Meki a tan taki mi bali. Yu e taki go, mi e aliki. Nesto, a no taki mi á sabi fa mi kon de anga yu. Mi yee fuu fi yu èn mi sabi yu bun. Meke mi taigi yu, a osu ya a mi osu, èn a yu kon de anga mi ya. Sabi, san yu wani taki anga taki? Aliki, mi á kaba taki. Mi á wani abi lasi fu no wan fu den reke fi yu. Yu yee mi bun? A dei di mi o kon si yu ya anga den patyati fi yu, mi o kii yu. Den bedreiging wan leisi, ma toku a yee. Ese, ofa. Ofa. San yu o taki anga mi no? Dus yu teki en wraki fu a sani san ben pasa a dei. Ne yu á wani taki anga mi. Yu abi na onderzoek seefi san ben pasa. Dus wakti, san mi mus taki. Yu waka anga mi eigi mati, dan yu wani mi kon piki. Boi, luku ya so, mi no abi ten gi yu anga a sani fi yu na ape fu wan peesi yu ben de, dan yu waka go na a peesi fi yu go de. Want mi dati no abi ten fu taki anga wan vriendje enke yu. Yu e kai mi vriendje, yu e kai mi vriendje toch. A yu eigi mati tyari begi mi, san yu wani mi du? San yu wani mi du? San mi o poti suku a yu mofu dan yu futa? Ha? Ei, aliki ya, aliki ya. Kon suku wan taa oplossing, kon suku wan taa oplossing. Efu yu seefi na san ben pasa esde, san ben pasa taa esde. Un ná o meke a ini a libi ya. Oh, dus nownow a enke poppenkast yu e si mi. Toch? Mi tapu yu enke wan comedy show. Ma yu e taki fuu, yu e taki fuu. Mi e taki fuu. Yu e taki fuu. Ma na righteous mi e sori. Ya so, efu yu no abi san fu taki no, toch, go a yu osu, bika mi wakti, dus yu á man vergeef mi. Fu san? Yu abi fu gi mi wan kans. Ma Nesto, mi no man gi yu wan kans. Ma san yu de? Fa yu de? Ma di mi anga yu ben de, san yu de? Ma luku ya, mi anga yu ben taki toch. Mi anga yu ben taki toch. Yu si mi gi wan kans seefi, yu e bai wan nyun. Den sani de na problem. San yu sabi, brada? San yu sabi, patron? Long time. Mi e taigi yu. Wan vrouwtje. Boi. Efo. Boi, fa pikin man fi yu, boi. A Baba, gi wan kick, man. Yu e meti. I si toch, a den sani fu yu mi e taki ya so, wenka man. San pasa? Luku ya so, Ernesto, oké, mi te i si mi toch, na di leki ya si mi. Ma luku ya, luku ya. A wan taa toli. Boi. Yu e poli mi sani toch, man. Sama, mi man? Yu e poli mi sani, Nefo. A sama sabi taki na den pikin, Nefo. Ma den sabi toch, man. Mi e gwe toch, man. Mi e gwe toch, Nefo. Nefo, bijna yu no abi fu bari mi moo, man. Echt, yu e poli mi sani. Oké, a bun, di na yu taki so, e biya. A wan sibu ya, den ben denki taki a Nesto, ma san mi e si ya? Ya Emcho, mi o go miti den taa man fu mi. I de e kwali anga mi, ma i e lafu anga taa sama. Fa mi de ya mi no bun, be, seefi a taa baka. Ma i si ala yuu, a de du fu mi yesi, du fu mi yesi. Taa e so e de bun seefi. Te mi anga i mu pake. Ma Nesto, sensi i taki u de, mi á e fusutan yu. Mi e twijfel fu de anga yu. Mi e yee omen sowtu sani fi yu. Taki yu a player, plus wan sani, yu e wani mi gwe ini yu telefon, saide? Aliki a mi ete, meke mi taigi yu wan sani. Yu á mu wooko anga san yu yee, yu á mu wooko anga san sama taigi yu. Mi fa mi de ya tu, mi e taki en kiinkiin komopo a ini mi ati. Mi ná o go taigi wan meisje taki mi lobi en, da mi á lobi en. Te mi taigi yu taki mi lobi yu tu, yu mag biibi a ini a wowtu de. Èn mi tu, fu sensi te di mi de, tu relatie na mi boro. Èn wan player, a so wan player e de, wan player e abi moo 10 uman tu. Mi ete, mi á o koli yu, biibi san mi e taigi yu ya. Mi lobi yu komopo kiin a ini mi ati. Tu relatie na mi boro. A yu e meke a derde wan. Èn mi e poti ala mi fitoow a yu tapu. Soseefi yu poti ala yu fitoow a mi tapu tu. Mi ná o booko yu ati, mi ná o pee anga yu fii tu. Ma Nesto, i de 100% taki ala den sani san i taigi mi ya so, yu o booko mi ati? Efu mi e de dya wataa, yu o yeepi mi? Boi, aliki ya. Hallo. Hallo, fa meisje? Fa e go, meisje? Wan long time. Mi e taigi yu. Pe i de so? Mi be e waka kon a ini anda, i de a osu? Ee, meisje, mi de a osu. Meisje, mi fende wan nyun man, wan lebi boi. Meisje, kon meke mi kennis, a fiti a ini te. Moi so moi, ma a de. Oo, taki fu Gadu. Meisje, kon meke mi kennis. A bun, mi o lon kon i si esi. Ee, schat. A bun, u taki. Nesto, wan vriendin fu mi o kon meke kennis anga yu. Echt? Ee. Boi, da mi man wakti yu. A de a pasi kaba? Ee, a taki a de leti ya so. Da meke a kon snel snel. Oké, a bun, a taki a e kon. Ma yu ná e biibi taki mi lobi yu tu? Boi, fu ala den sani san i taki, a gei enke mi fu kisi wan sowtu fii gi yu. Yu mu feti kroi sama ye. Naki, naki, naki stampu. Mi be denki a o gwe moo, ma now i koli mi. Fika mi a ganda ya so, bebe. I ná e gi mi dati noiti. Fu den sani di mi be teke, fosi mi be teke. Ma toku so mi e gi yu pardon. Winsi mi be teke ala den shit. Ma babe, i taki mi tongo e kroi sama. We a ná fi yu seefi, mi o koli yu, a e kroi mi kaba. Echt? Ya man, mi e taigi yu. Ma, mi o go seeka wan sani anga yu kan bai fu yu, mi e kon. Ah, oké. Ya, ya. Sama de ape? Ee, sa kon du. Sama de ape? Ee, o fa meisje? Fa meisje, a no fosi i doo. Kon doo, kon doo. Ee, meisje, langa. Meisje, mi e taigi yu. Ee, fu mi bel yu seefi, ne meke meisje na, meisje na drukte ye. Fa boi di i be taki kon meke kennis? Wakti meisje, te mi kan. A wan di wini mi ati. Baby! Ya? Kon doo. Ya? Meisje, san du? Wakti, wakti, sani kisi mi, kisi mi. Sa, Rikisha? Nesto, san yu e suku ya? Baka di i kon koli mi pe enke fa i lobi mi. Èn yu a hotel ini. Nownow a leti ya mi e kon si a mi vriendin osu. We mi de anga bee fi yu, Nesto, i mus luku fa yu o du anga mi. Bee? Eeye. Meisje, bee, san i taki? Eeye. We Nesto a mi vriend. We Nesto a mi man. Ma i taki wan bee sani, a gi i bee? Ah, tu mun bee mi de fu Nesto. Baka di a koli mi èn yu a hotel ini. A ya mi e kon si en baka. Dus Nesto de anga tu mati. Eeye. Dus a sabi enke san Nesto e si a libi seefi. Nesto wan fu wan opo wifi, ala peesi a e hack. Boi, mi ede e beni kaba ye. Meisje, fa a sani? Di, so i Nesto sama, mi taki mi a wan taa tabaka. Awo. San disi yo? Mi taigi yu omeni leisi taki mi no kon fu lobiman, mi kon fu tyele gewoon dagba. Nesto. Last, na a sem sani dya, oma a sem sani dya mi kon tan a yu oso kon taki anga yu. Mi man, mi arki a taki fi yu, mi yere ala den sani san yu taigi mi. Ma mi man, yu sabi omeni tyele de fu tyele na grontapu ete, mi man. Arki, Nesto, arki. Efu wan mei feni taki a lobi yu, saide yu no wani teki a sma, dan yu trow anga a sma? Trow! Trow! Mi man, a mus de a laste leisi san yu e taki trow taki anga mi. Nesto, mi o taigi yu wan sani tu. Wan laste sani mi o taigi yu. Yu sabi san yu mus sabi? Sabi taki a zaad san yu sai tu, na dati yu o man, mi brada. Na dati yu o man. Mi man, un sa si yere. Un sa si. Denki den pasi di un lopo. Dan efu mi fel wan oordeel, no fende na wan voordeel. En tegendeel, zo mijn probleem anga type na deel. Si, altijd yu kori mi. Want yu ben de wan umati. Ini ala den opties a un seti. Ini a baka pidya mi wawan ya. Luku mi ya, tyari mi, tyari mi, taigi mi den wortu fi yu. A dei di mi e gi yu den moi moi wortu fu mi, yu ben wani den. Ya meke grap anga den no. Boi, aliki ya, yu kon poli mi sani ya kaa, yu kon poli mi sani ya kaa. Dan nownow yu o kon sidon ya anga yu gaan bee. Sama gi yu bee? Sama gi yu bee? Yu seefi no abi sani fu du tok, bai oso. O Nesto, a dati yu o taki. A dati yu o taki, Nesto. Na san den abi fu taki, Nesto, mi o taki ai, mi o taki ai. Nesto, a bun. Mi a man ya Bruno Bona ala dei tok. Denki no. San Bruno Bona, Nesto? Yu mus bereken taki efu mi a Bruno Bona tide, tamaa mi wan sopropo tok. Taa tamaa koosbanti, taa tamaa wan taa sani tok. Yu fusutan, un denki taki un e wani kon, dan un e wani tan enke fasti. Yu no man holi enke fasti tok. Yu no man holi enke fasti. A sma ke kaba, yu abi fu suku wan taawan. We luku ya. We nownow de ye, a Bruno Bona de anga bee fi yu. A fi yu luku fa yu o du en, bika na ala yuu yu ben e tapu a Bruno Bona a osu, mi kaba taki. Mi sabi san mi e eti. Boi, eigenlijk a wan kansi mi e teke. Èn disi na mi laste, laste, laste kansi san mi e teke a ini a libi ya. Bika umapikin tok, kon fika ati pisi de. Ma san yu denki, efu yu booko mi ati tok, meisje. Efu yu booko mi ati, bosi o broko yu nyun. Ma dan wakti, san yu e taki so? San yu e taki so? Umapikin e wani, bepaalde umapikin de ya tok. Den wani meke misbruik fu yu gewoon, dan den gwe fika fu den gewoon, dan den go de anga wan taa man. Den e luku na taki, boi, a man ya abi wantu sani san mi kan fende na en. Dan te den kon, tamaa yu no e yee neks moo. Yu e bel, den no e teke. Bika wan mi anga en ben de lasi. A soso gangster e waka begi sama, mi e fusutan. Ganga abi verwachting. Abi fu meke wan taa lei baka. Yu si? Zeker a den taa sani fi en a ben kon teke fu gwe. Mi e taigi yu, ma san yu reken? Yu abi fu gwe. Gwe? Fu saide? Holy Ghost fire burst on the place now, now. So better man pick up the Holy Ghost again now, yeah, yeah. Yes, fire bless, big up the Holy Ghost. Pick up the Holy Ghost, honey, Holy Ghost, yeah, they come here. Bless. Satan mi e hati yu, fu san yu du anga mi. Noiti mi e fergiti a tori. Satan mi e hati yu, fu san yu du anga mi. Seni a faya gi yu anga yu heri famiri. Mi e hati yu, fu san yu du anga mi. Noiti mi e fergiti a tori. Satan mi e hati yu, fu san yu du anga mi. Seni a faya gi yu anga yu heri famiri. Jovi! Ofa man! Nefo! Long time yere mi man. Hey, Bruno, a ben de a grontapu, ben de. O ten yu kon? A taa dei fosi mi saka wan wiki geleden mi de a ini a kondee. Nefo, ne yu á bali mi seefi man, mi á foloku taki yu kon. Boi, mi lasi a nummer fi yu, ne fa soso Holland nummer mi abi nownow. A man, yu e klari mi, mi ná abi seibi cijfer sani moo. Yu e klari mi. Na san yu kon seti ya? A wan pikin sani fu mi kon seti fu mi no wan sani gwe baka, yu sabi fa toch. Ya man. Sa, a na moni, nefo. No, mi man. Fa fu den meid, fa fu den meid? Ya man, e go rustig, mi abi te, mi abi Rihanna nummer. Boi, mi e taigi yu, nefo, sama na suma mi de nownow. Suma? Alia. Alia? A mi anga sama e tan, we, a wan san e singi den moi Nederlands. Boi, na sama meki ala mi Bordeaux buku gi mi, nefo. Ernstig? Ya man. Dan fa fu den Lady Gaga, yu sabi en? Boi, mi sabi en tu toch, mi man, ma a meid dati wesi mi eigen verloop. Mi man, dan yu ede weri, mi man. Mi e taigi yu, yere. Mi man, dan san yu abi gi den pôti wan, nefo, dan seti wan sani gi mi, yere. Boi, dan, a wan boi. Bika mi srefi e volg taki na mi optie. Ya man, ya man, power, ya man. Ya man, mi e taigi yu. Ya mi baala, eenmaal, a e wooko. Ya toch. Wi sa na verander, yu, nefo, man. Mi e taigi yu. Dati mi moto ini a furu, a geli leki mi e puru AC ini mi mofo. Doe niet groot omdat je rolt met een paar meisjes hier. Stoer doen is ijdelheid, beroerd doen is ijdelheid. God heeft ons geroepen voor meer. Laten we zuiver zijn. Alles is een tijdje hier. Je bent niet Ma Nesto, yu wani taigi mi taki fu ala den sani di yu taigi mi, dan yu wani taki yu no abi frow? Meiti, aliki ya. Boi. San a man ya e wani? San a man ya wani, yo, man? A man ya e bel mi baka, yo. Hallo. San yu wani, man? Anga sama yu e taki so, te yu e seti den pori fi yu, dan yu e taki so toch. Mi taigi yu taki mi o tyari a sani kon gi yu tamaa toch. Nesto, zeker a wan uman e tyari yu gwe a ini mi osu meki yu e taki so. Nesto, mi o kii yu. Ei, nefo, yu e stori mi, man. Mi taigi yu taki mi de a osu toch, man. Yu si fa mi e bali, yu si fa mi e bali, a ná o pasa enke esde moo, Nesto. Wakti moi rustig, te tamaa kisi dan mi o tyari a sani fi yu kon gi yu. Yu á mu bel mi moo, man. U meke wan afspraak toch, a ná tide na afspraak toch, man. Ach, man. Nesto bel fa mi e si, a bun, mi o seeka en. Nesto, saka na meisje di bel mi de. Meisje? A wan man bel mi, sama taigi yu taki meisje bel mi? A wan man bel mi, ya, yu ná yere mi sten no? Nesto, yu wani lei? Yu wani lei gi mi, Nesto. Dus al die tijd fa mi ben yee fi yu, mi ben denki yu ben kengi, ma mi o go a mi osu. Nesto, mi á be bali. Mi á be bali taki yu á mu tyai no wan fu den rekening kon a ini mi osu. San mi du? San mi du? Nesto, mi e taigi yu taki yu á mu tyai no wan fu den rekening kon a ini mi osu. Taki yu tyai den rekening kon a ini mi osu. Yu no yere, Nesto. Fu Gadu a tapu mi e taigi yu. Mi á sabi en wan dei. Mi á sabi a meisje de. Kande a ABS a e wooko of postbode. Mi á sabi en. Mi e sweri fu todo, meisje. Mi á sabi en. Yu á sabi en, efu yu taki yu e teki anga mi a telefon enke a wan man yu e bel. Mama, mi e kon ini de wari anga nummer fu yu anga drama toch. Mi sikiifi Dorling na nummer fi yu, du fu drama, mi sikiifi drama. Mi e kon ini de wari, a ná mi fowtu, mi e begi yu baa. Yu si fa yu e lei, yu si fa yu e lei, a dei di a o pasa moo mi o kii yu. A leisi ya a kon moo faya ye, in plaats fu a kengi, a now a o bigi. Boi, drama, mi doro baka yere, man. Ai. Yu srefi sabi mi anga den problem, problem baka. Altijd yu abi problem. Ma, pikin tori, san yu reken, wan man e teki mi poti ini oso tu, mi man. A sma e gi mi ala sani. Ala sani a sma e gi mi, a sma poti mi na oso. Ma fosi u de, a sma taigi mi taki arki, mi sabi taki yu a wan player. Ma yu no mu kon plei a player fi yu dati ini mi oso. Efu yu haal a gekheid dati uit ini mi oso toch, mi anga yu o fasi, ma yu sabi u de man isi, man. U no e man de ala dei ya so propo, mi man. U e suku bijgerecht poti seisei toch. Yu sabi fa toch. Dan a eerste leisi di mi tyari wan meid go ini a oso toch, a sma no taki neks yere. Neks a sma no taki, ma ogenlijk yu e si taki wan sani no e klop. Èn a tweede leisi di mi tyari go, san yu reken san psa? A sma hari nefi. Nefi. Èn a sma ben bedreig mi kba, a sma taigi mi taki a o kiri mi efu mi du a sani dati. Èn efu a sma hari nefi, dan yu sabi o lati u de derde wan, mi no wan ervaring. Efu yu yere mi dede, mi man. Echt mi e taigi yu, want mi no o taigi yu taki efu mi si gowtu a wan presi toch, man, dan mi o waka psa, mi o teki en, mi man. Ma wakti, wakti, wakti. Dus yu wani taigi mi taki a sma hari nefi gi yu? Mi man, nefi a sma hari gi mi. A sma bedreig yu anga wan nefi. A sma bedreig mi anga nefi, èn a sma ben taigi mi kba taki a o kiri mi. Dan san yu du? San mi du? Yu abi frede, mi opo mi ana loktu, mi surrender. Mi hopu a sma ben dyuku yu anga nefi. Drama, yu a mi mati yere, mi man. Nefo yu wani mi dede fosi mi yuru doro. A so yu e hati mi, man. San yu wani taki mi mus du? Mi mus ondersteun den sani san yu e du? Mi no e hati yu. Na libi san yu e lei mi e hati. Mi man, meki mi taigi yu wan sani yere. Yu taki yu a mi mati toch. Èn yu no e hati mi toch. Dati wani taki efu yu no e hati mi toch, dati wani taki yu lobi mi. Èn efu yu lobi a okro toch, mi man, yu musu fu lobi den siri tu, mi man. Dati wani taki efu yu lobi mi, dan yu musu lobi den maniri, yu musu lobi a libi san mi e lei. Ya man, na so a libi de, tra fasi no de, mi man. O, dus na sani dati yu e taki. Ai. Ma meki mi taigi yu wan sani. Den bigisma taki owktu taki a no a dei san wiri e fadon a watra, na a dei dati a e pori. O, we den bigisma taki owktu. San yu denki? Kon libi den bigisma tori, kon gwe. Kon go nyan wan sani na hesti. Libi den bigisma. Fa yu e pori a tori toch? O, yu no bai wan hesti. Baby, tu fi yu a de. Chéri, chéri, tu fi. Kila tu fi yu a de. Baby, sweetie, cutie man. Mi kere du fi man. Wadi lobi, baby, baby. Mi kere du fi man. Sweetie man, baby, baby. Mi kere du fi man. Wadi la fu man. Mi kere du fi man. Oyo wana na di da pila ikuma mi. Are kuma lobi mi nu na that time. Mi mi ba na ina shokaba. Ifi di mi abi ami abi de. Mi ne kuja go chakwa de kuma isaki. Kere ilo du mi do kuya ke bibi. Isaka bibi la isa sa bisa bibi. Mama, lobi ta duku, lobi na de. Isaka di da lobi na ta lobi yu. Nsapata de ta ino ya ta fauda. Na fu di mi lobi mi, yu ta duku mi sa. Woso di mi ta lobi yu, a bigi fasi ya di mi de mi lobi yu. Ita te ya fu yu, a wan ya da ya ma di du. Disi ya a wan orcival. Efu disi a puu en, dan a poti a o poti en. Ma wakti, a mi de eigenlijk. Mi, dan yu e piki san. Ma wakti, mi muyee pikin sisa. No, san mi muyee de? Yu muyee no de a osu to. No, mi o tan luku osu den. Yu man luku yu wan dei aki. Ma wakti. Yu de a muyee sisa to? No man, wan sa du yu sani aki to? Un pata du so kuma wan frintyo. No. Na so no frintyo. Ma denki bun, wan sa du yu sani aki to. Kon yu sisa mi de o. Ma Haika, mi ku mi sisa. Di wan man no abi, ma na di wan bun. Dus, un sa du yu sani aki gewoon. Fa yu ta bedoel? Kon no. Un de na en kaba. Nesto, di san, di san, di san. Nesto, yu sidon, yu luku mi enke deeman dika. Ma, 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 ma. Ma san? Nesto, wan wiki mi teke yu poti a ini mi osu. Ne yu e teke, ne yu e teke, te enke yu du a mi sisa Nesto, san yu wani fu mi moo? Ma Nesto, ala den ten fa un de a ini a osu ya, yu pe fa yu lobi mi kisi Nesto. Ala leti a koli e koli mi e daai lontu Nesto. Nesto, di mi waka komopo ya, ala yu libi o fanya, yu kan bigin sabi dati. Awo, mi kaba. Pe mi telefon de? Mi abi fu bel Drama. Mi á denki Drama abi opsi ya moo. Bika a kaba gi mi baala. Ai, halo, Drama. Yu kon ya baka. San yu wani mi á sa du gi yu? Taki snel. Taki. Taki san yu wani. Papa Sadu, mi wani yu yeepi mi a wan sani. Mi abi wan man. Hei, tapu de! Sabi kaba. Hei, hei, hei. Mi sabi sama. Mi ben kiri na tide. A luku dun. Ah, mi á sa du. Mi sabi san mi du. San yu wani? Mi kiri en of mi law en? No, yu á mu kiri en. Ma yu sa meke a law fu en hii libi langa fu den somen sani san a du anga mi, meke a nyan ini doti baka. Bakede, bakede. Bakra, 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 bakra. Yei, yu abi moni, yu man pai mi, yu man pai mi, yu man pai mi. Yu meke a law disi, yu meke a law disi, yu meke. Hey, hey, hey. A mu law, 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 a mu law. Yu de zeker taki yu lobi mi? Mi a stroman, yu wani dya. Mi? A ten mi taki lobi taki anga yu? Ha? Mi taigi yu taki mi lobi yu? Ha? So, now a bun wi abi gi en. Ne a stroman, ma ala sani e go bun anga yu. Fa yu no sabi mi nen? Èn sama meke yu tyai mi kon sidon ya? Ha? Hey! Mi toli na ugu. Disi na tu toli fu mi. Yee mi na ugu. Mi be de a ini sitaati libi, e denki taki a mi na fayaman. Wi e tapu tapu uku fu suku den pikin uman. Ma na enke wan sikapu di no abi no wan timan. A so Satan be fende mi fu poti a ini den kapana. We mi taki na wan dei o go. Ne mi miti nanga Gadu. Shamin! Shamin! Shamin de ya! Shamin! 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 Ai! Ai! Wala! Wala! Ai! Mera! Mera! Ai! Ai! Wala! Anuska! Veruska! Hey! Niki! Sasha! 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 Nela! Asha! Asha! Liso! Ai! Wat? Brita! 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 Ah, Shamini! Shamin! Drama, drama, drama! Mi mati! Ai! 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 Oh, a taa mati fi enseefi buuya tu. Suma na a man fu ala man? Suma meki a grontapu dya? Suma di e drai a heri ya? Ya na mi Yesus, yo na mi Yesus. Suma na a man fu ala man? Suma meki a grontapu dya? Suma di e drai a heri ya? Ya na mi Yesus, yo na mi Yesus. Omeni e prei badman, den no sabi a man. Omeni e prei fireman, den no sabi a man. Omeni e prei kwaiman, den no sabi a man. Yu mus kon sabi a man, ya, yu mus kon sabi a man. Suma na a man fu ala man? Suma meki a grontapu dya? Suma di e drai a heri ya? Ya na mi Yesus, yo na mi Yesus. Omeni e prei badman, den no sabi a man. Omeni e prei fireman, den no sabi a man. Omeni e prei gangsta, den no sabi a man. Yo, den no sabi a man, ne yu mus kon sabi a man. Dri kwaiman kmopo uit wan wagi. Shoot to kill, den boi ben wani uit mi. Shoot, shoot tapu mi, bos den gon tapu mi. Mi no kon nanga tu no, mi no kon nanga dri denki. Direct mi bos a brai go ini den fesi. Poti tapu air, rewash mi wagi. Nanga wan strompal, mi go go naki. Dyompo kmoto uit a wagi. Ini wan doti kotro mi kisi misrefi. Suku flank kmoto, gunshot e piki. Den boi shoot tapu mi, ma neks no yagi. Commandant srefi no wan bribi a tori. Feni no wan bere tei, no wan bui di mi weri. So furu skot piki, no wan fu den kisi mi. Den boi shoot tapu mi, ma neks no yagi. Omdat Yesus Kristus save mi. Suma na a man fu ala man? Suma meki a grontapu dya? Suma di e drai a heri ya? Ya na mi Yesus, yo na mi Yesus, yo. Omeni e prei badman, den no sabi a man. Omeni e prei gangsta, den no sabi a man. Tra man na real kapasha, den no sabi a man. Yu mus kon sabi a man, ya, yu mus kon sabi a man. Omeni e prei badman, den no sabi a man. Omeni e prei fireman, den no sabi a man. Omeni e prei gunman, den no sabi a man. Yu mus kon sabi a man, ya, yu mus kon sabi a man. Bossa Goncha, dare DJ Tabla. Mama, okay. Ala biri kwazo. So, mi e rush en. Shabi. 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 Nicki Minaj. Nicki Minaj. Nicki Gagogo. Nesto. Sama Nesto. Ha? Nesto. Sama Nesto. Sama Nesto. Sama. Mi taki sama. Sama. Nesto kon tata ya. San taki mi e seri tapu luku so, ha? Aki babun. Ina babun. Na ima ye. Babun, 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 babun. Drama, o fa anga yu? Wai a e go dus, ta langa mi a yee santi. A e go, a e go. Boi, Drama, wan sani mi ben wani aksi yu. Fa fu Nesto? Oké. Ma, di enke mi si wan lawman ya gi Nesto. Ai, dus fi yu ben mari a e kon miti mi. Hallelujah. We bless your name, Masra. We bless your name, Masra. Masra. Hallelujah, yeah. Hosanna, yeah. Hallelujah, next level, yeah. Hallelujah, yeah. Hosanna, yeah. Next level, yeah. A wan sani tiri mi na a dati tyari mi. Grantangi fu en libi. En mi sa dini en seigi mi. Fu mi feni krakti. Na en blesi mi mama nanga papa fu tyari mi. So mi sa de breiti, breiti, breiti. Fu di mi miti Gado ini mi libi nomo. Sani no go switi, switi, switi. Ma Gado tan ben mi wan so. So mi sa de breiti, breiti, breiti. Fu di mi miti Gado ini mi libi nomo. Sani no go switi, switi, switi. Ma Gado tan ben mi wan so, yeah. Bika Yesus ta tapu wan banja. No Kristus ta dampu en powa, hei. Osana yei. Tan sa pasa en. Èn mi mus tan de wai, wai, wai. Fu di mi miti Yesus a mi libi nomo. Mi soni tan de nice, nice, nice. Jesus Christ so, bei mi wai so. Yeah, yeah, wai, wai, wai. Fu di mi miti Yesus a mi libi nomo. Mi soni tan de nice, nice, nice. Ma na Jesus Christ so, bei mi wai so. Yeah, yeah. Tesi miti yu, strei miti yu, okay. Ai snapu na e baka. A sa gi yu fu e krakti. Fu sa pasa, yeah. Tesi strei miti yu, okay. Oh, oh, oh. Ai snapu na e baka, yeah. A sa gi yu fu e krakti. No, no, no. Fu yu pasa. So mi sa de breiti, breiti, breiti. Fu di mi miti Gado ini mi libi nomo. Sani no go switi, switi, switi. Ma kan Gado tan bei mi wai so. So mi sa de breiti, breiti, breiti. Fu di mi miti Gado ini mi libi nomo. Sani no go switi, switi. Yesus wasi mi, libi Gadu wasi mi, kan Gadu ya wasi mi, kudibu fu en limbo. Oh, Gadu ya wasi mi, Yesus Kristus wasi mi nomo. Libi Gadu wasi mi, kudibu fu en limbo, a wasi mi. Masta Gadu wasi mi, libi Gadu wasi mi. Ik geloof nog steeds in de liefde. Ondanks alles dat ik heb meegemaakt. Nesto, un kon ya tide fu kon taki a taki fu a sani di ben miti a wiki di pasa. Yu sabi toch? Den ini sani bia, bika disi ya Gadu puu yu. Yu á mu luku fa mi wei, a fu a peesi kon wan, yu sabi. A moni á de fu poti a airco voorlopig, te a wiki den man o kon poti en gi mi. We dan na a toli fu a sani di miti a wiki di pasa, ne yu si mi kon taki anga yu nownow. Yu si fa Gadu puu yu a ini a sani di miti. Oh, fu ala o pisi. Bia, fu taki a toli de, man. Fu taki a toli de. Ma Nesto, wakti. Dus yu wani taigi un taki fu te anga now yu no sabi suma du a sani dya? Boi, granma, mi no kori, boi. Efu mi mus denki toch. Efu mi mus denki. Nanga omen meid mi libi ini oso. Ongeveer wan fo so, den trawan ben de gewoon schatjes. Èn fu den fo dati, wan fu den nomo ben pramisi mi taki. Mi ben gi yu a tori toch, granma. Sma Shabin. Ya toch, mi ben taigi yu taki a sma ben taigi mi, a ben hari nefi gi mi. Ma mi verdacht a meisje dati. Omdat a laatste leisi san mi miti a meisje dati. Yu sabi san a taigi mi? San a taigi? A sma bok mi. Di mi aksi en fa a e go nanga yu. Ernstig? Ka, ma baka di eigenlijk a kon kisi mi nanga en sisa. A tori dati, baka di a kisi mi nanga en sisa, dan mi no ferstan misrefi moro. Shabin, Shabin. A nen de mi sabi en, mi anga wan meisje ben miti so di e kai Shabin. Ma a ben ga na a meisje de, en kleur lekti lekti. Mi sabi en, mi anga en ben miti, ma a ben taki wan fasi anga mi, mi wani taki a bok mi direct, yu sabi, ma. Ma yu kai mi nen gi en? A poli toch. A bok mi wan sowtu fasi, ne mi kon luku taki, ma na Shabin di mi e denki we taki de. Shabin. Fa yu taki ya, un fusutan yu model kaba. A meid bedreig mi anga wan nefi, èn a taigi mi taki a dei di mi o du a sani de moto, a o kii mi. A Gadu mi kan gi dan now taki mi á dede. Gadu bigi, e bia. Èn un kon ape anga wan meid toch, mi á fusutan a meid. Mi á fusutan a meid. A dei san un kon begi gi mi. Oh, a meid drape. Yu sabi en. Dadelijk a o kon dya, anga a pon afspraak. A sma e kon mi bekend voor yu. A gersi mi sabi a sma wan presi. Sortu wan fu den, a syatu wan di mi taigi yu taki u kai a bonu fu Gadu. Sister, dati mi sabi a man de ete. Wakti, a e go a kerki no? Na bigi sister ini a kerki. Ernstig? Boi, mi no howpu taki na a sma san mi e denki. Ma dati a sma srefi. Omdat toch, mi sabi taki mi wroko lagi anga wan meid. Mi no denki na a meid dati wi e taki. Mi denki taki na en. Oh, no, pas mi e kon. Na a meisje dati. Na en. Na en. A sma drai en libi, a sma kenki, no, a sma model. Boi, nefo man. Altijd mi kari prakseri taki anga a meid dya mi mus de. Dati san yu wani taigi mi? Mi no wani taki furu yere. Mi no wani taki furu. Ye, ya. Sabi efu a sma o gi mi pardon, dati na a bigi vraag. Ye, ya. Mi e si yu enke mi baala, mi e si a man enke mi baala. Leti enke fa mi bo taki anga mi pikin baala, mi e taki anga un ya tide. Un sabi, Bijbel buku taki, gi pardon, èn yu sa kisi pardon. Èn efu yu wani pardon, gi a pikin pardon. Gadu sabi fa un seeka a pisi de. Èn wan sani yu mus sabi, a ini Genesis a sikiifi, yu e yere wan poku e taki nownow de, bonyo fu mi bonyo, meti fu mi meti. Bia, efu yu sabi taki yu wani lon a yu bonyo baka, dan yu go miti yu bonyo. Eeye, yu taki wan moi taki. Ma a fasi fa yu libi anga a bonyo na a bigi. A vraag de efu a bonyo wani aksepteri yu ete. Want mi fu mi sei toch, mi no abi toobi fu de anga sama, omdat fu ala den meid san mi anga den de toch, mi e puru mi peti gi en. Ye. Mi dda na tide moo ben soi mi wan taki. A 7 mun langa sama tapu en gi mi. 7 mun langa. Pasa gi mi a sani, a no sama ben de ma. Mi e taigi yu bia. 7 mun na 7. Mi e waka gi a sama ala den 7 mun. Baka di a gi a sani. Baka di a gi mi a sani toch. Na a seefi dei mi towe a sama. Denki no. 7 mun a na 7 dei. Ye, a bia Nesto. Mi p'pa na tide moo ben gi mi wan toli. Èn fa mi e taki ya, yu á mu begrijp mi verkeerd. A na di bonyo losi dagu, da dagu mu kon teke afkeer fu bonyo. Yu e fusutan mi? Bia wan poku e taki bonyo fu mi bonyo, meti fu mi meti. Fi i si taki a sama de a i bonyo, lon en baka. Yu á sabi san Gadu wani soi yu anga a sani di pasa anga yu ya so. Yu e fusutan mi? Mi e fusutan, mi e fusutan. Oké. Èn fu dati mi de eens anga yu tu. Oké. Ma a probleem na mi á o koli yu. Mi á libi bun anga a sama. Èn efu a sama ya á man fergeef mi, dan mi á denki taki Gadu o fergeef mi tu. Puu a taki gi a ede. Bijbel buku taki, i si fa oosten de so faa anga westen, a so Gadu e fiingi den overtredingen fi i go. Te i aksi en pardon. I wani aksi en pardon tide neti? Ma mi á denki Gadu o fiingi a overtreding fu mi ya. Mi kii sama. Winsi i kii sama. Bia, a ná switi toli. Dus i kiri sma? Ai, mi kiri sma. Oh. Somen meid ati san mi broko. Boi, mi no kori yere. A tof moro fu kiri wan sma. Ya man, anga wan sani san Gadu meki toch, anga en yu e plei drape mi man. Mi ben bari yu. Ma na di i no yere. I si o fara a kon. Pe i ben dede. A si san o kon si i na a pasi drape. I ben klari. Èn Jofi dati. A lon gwe, pe u o feni en moro? Kande a dede nanga ten. Ye, a bia Nesto. Wi o meki wan gaanlanga toli kon syatu. Bijbel buku e soi wi taki so fa a oosten de enke a westen, Gadu e fiingi den overtredingen fu wi go te u aksi en pardon. Dus mi de zeker taki mi de zeker taki mi ben de zeker di mi ben de zeker. I fusutan mi? Sama i naki na a doo de? Zeker na Mere. Mere? Mere. U ben abi afspraak anga en. Dan i go luku no, go luku. Luku sama de na a doo osi. Oh. Mere. Dram, o fa anga i? Ai, de welkom in Quincy. Oké, a bun. Mi kan step out. Oké, yes. Oya. Nesto. Mere. Dram, san i denki mi e kon gwe? Mere. Mere. Mere! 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 A taanga fu meki baka san yu ben booko. Drama. Wel, efu yu lobi a sma, go na en baka. Na a seefi sani mi o taki. Bonyo fu mi bonyo. Meti fu mi meti. Nesto. Follow. Lon baka yu uman. A bun sani fu un taigi mi, Nefo, na san den o taigi mi. Nefo. Ya, sama de ape? A mi. O mi. Nesto. Nesto. Ee. O, a ya Nesto. San yu wani? A ya Rosta. Mi e suku Mere, Mere, a na ya e tan no, Mere? Ee, ya e tan. Kon a ini se. O, a bun, mi e kon. Ee, Ros. A toli fu yu sisa Mere. Boi, mi kon fu aksi pardon, ee. Kande yu yee abra mi, kande a taigi yu fu sani abra mi. San eigenlijk mi du anga en. Ma mi á betee miseefi den sani di mi du de. Èn a sama á man begrijp mi nownow. Want now mi kon kisi miseefi. Kande efu yu ben yee seefi taki mi ben law nyan, e nyan ini doti baki. Te so faa mi ben doo, na a uman sani ya so tyai mi go so faa. Mi go de anga wan frow. A sama soso span ede, ma eigenlijk fu taki a bun fu a libi so anga mi tu, anders mi á ben o kisi miseefi. Fu kon fusutan taki a libi san mi e lei a ná wan bun libi. Yu e begrijp mi? Dus nownow mi go a keliki, mi anga a sama miti na a seefi keliki pe a e go. Mi anga en miti ape. Drama, mi mati. Sowan fasi mi ben de a Drama osu. Da a sama kon doo, a kon doo na ape. Èn di mi anga en, di a si mi kaa, ne a teke wraak, a waka gwe. Mi lon na en baka fu kan kisi en, da mi denki taki a ben o de a osu ya. Di mi kon doo ya mi á e si en. Dus mi ben kon fu kon aksi en pardon, ma mi á sabi efu a o gi mi a gelegenheid fu mi taki anga en seefi. Dus da mi o sidon wakti en ya, mi wani miti en fu taki anga en fu aksi en pardon. Efu a o fon mi, efu a o yagi mi, da a dati a san mi ben suku. Ma mi ná o man fika a meisje ya so. Eeye. A bun. We, enseefi a de a osu nownow, mi o taki anga en, mi á sabi efu a wani, bika a ben kuutu gi mi, a yaki en omen ten gi mi ya. Taki a so yu du anga en. Tuu. Eeye. Ma enseefi a de a osu nownow, efu yu taki yu o wakti en, da a sidon yu o sidon wakti en te a kon. Winsi a taki wan anga miseefi, yu de ya fu taki anga en gi mi. Eeye. A bun, mi o puubei taki anga en, mi ná taki mi o taki anga en. Yee no, mi á wani yee neks fi yu. Neks fi yu mi á wani yee, èn yu kan gwe nownow de. Yu kan gwe nownow de, sama seni fi yu kon a mi osu? Ma, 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 ma. Ma san, ma san, san yu wani taigi mi? Mi aksi pardon. Yu denki mi wani pardon fi yu? Mi wani no pardon, yu kon aksi mi pardon, yu yee toch? Ma Rose, taki anga en gi mi no. A ná mi neks tok, san yu o taigi mi? Kon ya, o bigin opo gwe a yu osu nownow de. Yu sabi san? Go fosi, yee. A ati boon nownow, te a sama ati boon so ya e man taki anga en dadelijk, mi o taki anga en, luku dadelijk te a ati kon. Opo, opo fi yu, opo go fi yu. Ma. Ma Nesto, fa yu kon so snel? Èn fa yu go sidon so? Zeker sani no seti gaan man. Nefo, no wan fu u tu man no taki anga mi yere. Un no taki anga mi yere. Ma mi sabi wan sani. Mi sabi wan sani. Taki ala sani san yu e du ini a libi dya tok, ogri of bun tok, a o drai kon miti yu baka. Dus mi e tan rustig, mi e de fu mi kon rustig, mi sabi taki wan bun dei e kon. Nefo, un no piri un tifi gi mi yere, ma mi no e lafu yere. A man ya boi. Gado o de anga yu. Aya. Ma fa yu e fles fles so? Zeker a tanta poti yu a doro fu den someni sani san yu du. Na dati nomo a mus de. Zeker a tanta poti yu a doro. Ma a o kon bun. No broko yu ede. Nefo, dus un teki a sani leki un e piri un kaskafel gi mi ete tok, Nefo man. Mi bari un taki mi no wani de bun anga un, Nefo man. Saide un wani sabi san drape? Ei, Nefo, un o meki mi ati bron yere. Mi man, un o si, tamara un o folok yere, tamara un o folok. So Mera, a sani ya mi no abi furu fu taki a ini. Mi ben taigi yu kaba taki go a keliki, da yu suku fu gi paadon. Gadu seefi ne e gi paadon, da san mi anga yu libisama ya fu wan gi paadon. Yu sabi san? Puubei baka anga a boi. Bika kon fa a boi kon kee begi, a boi e go a keliki nownow. A go a keliki. Winsi yu a wan pikin mi nownow. San yu o du, ma yu mu puubei baka. Boi Roos, a moeilijk ye, fu yu vergeef sowan sama. Ma eenmaal yu taki nanga mi so kaba tu. Boi, dan mi e luku san mi e du ye. Echt, mi abi fu luku san mi e du. A tuu, a bun, mi yere san yu taki. Oké, a bun ye. Ma fu Gado ye, mi á mu koli yu, a sani hati mi. Wel, mi no man blame no wan sma. Yu sabi omeni leisi mi taki nanga yu. Taki yu no e yere. Na san yu sai, dati yu o man. Fu mi wan. Fi edi, fi edi dan, fi edi, fi edi mei, fi edi, fi edi. Ata omo, fi edi mei ko kenki, fi edi mei. Mede kuma fosi mo, fi edi mei. Yu mi watika bebe, oh na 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 na, fi edi mei. Na singi so, fi edi mei. Lobi fi edi a mi, fi edi mei. Yu mi watika shani, oh na na. Wem ke kana wan poku da yo mi baby watika shani. Seti si wan utu na de fu mi sa piki fa mi kan lobi. Mesa na wan woto wan di da libi so ayo mi baby. Nju mi dudu mi seli diamanti mi o kai dede dai. Luku de bota bu wali bala se ta we ju de si yu. Gadu hen mu luku yu wan fasi dan be libi gani. Ya mu luku a de sembe ande da taki jalusu malai. Di piu de a mi banja mi dati yu kan no munu dan shasha. Yedi me ko kenki. Yedi me. Ai ti shaina. Baby wan mu beli mi mo. Ya si. Yedi me. Na singi so. Yedi me. Eto baby umi. Yedi me. Oh, yu mi luli luli. Ya ba yu wo yo langa mo da mi be mi dai soni. Mi ke buta wan soni da yu a yu finga be yu tasi. O kum ke buta wan soni da yo mi baby fu yu tatia. Baka nengi liba umeni da kano de wolo fe. Mami so ya bi yu wo yo piki mi mese da lobi. Yanda papi je papi meta bibi da so e bi lobi. A jombo wali ba da mi wan basa da mi wan bosio. Den man ya saka kukini ya si no de taki en a mi mene so. En dati edi beri na. Na, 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 de. Na, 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 de, ah. Oh, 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 oh. Hopeloos word ik soms wat je met me doet. En sta versteld, want je weet echt hoe het moet. Je zachte lippen die ik kus, die doen me zo goed. Ik blijf verlangen naar meer, want het is nooit genoeg. Je zegt aan mij dat je wegraakt van mijn lach. Zo'n gerust gevoel had je nooit verwacht. Ik twijfel niet in jou, want dit is liefdeskracht. Je hebt me in je maag. Yeah. Neem me mee in jouw dromen, ik wil herleven wat je met me deed. Hou me vast en laat nooit meer los, want dit is te mooi om waar te zijn. Neem me mee in jouw dromen, ik wil herleven wat je met me deed. Hou me vast en laat nooit meer los, want dit is te mooi om waar te zijn. Na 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 de. Na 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 de. Oh, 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 oh. Ik ben blij om door jou geliefd te zijn en voorbarig te doen, want je had mijn echte lijn. Al is een berg zo hoog, dan nog een woestijn. Ik ga tot bittere end, ik zal. Mi ben denki mi ben de wan player, ma anga miseefi mi ben du. Ya so, a kisi enseefi. Vertellen dat ik dat van ons niet meer voel. Ik moet weer bellen en vertellen dat ik echt niet meer iets meer voel, nee. Ik wil niet meer een hartebreker zijn. Ik kan niet meer een hartebreker zijn. Ik wil niet meer een hartebreker zijn. Het spijt me, het spijt me. Alles waarnaar ik op zoek ging was liefde. Ik vond het bij meisjes, een jonge man moet wel genieten. Ik mocht niet alleen zijn, ik geloofde in En wan sani di yu lobi, winsi a du yu pen, toch yu e daai kon na en baka. Makkelijker gezegd dan gedaan. Ik ben een jonge kerel, ik kan de wereld nog niet aan. Ik wilde wel, ik wilde wel, ik wilde wel, ik wilde wel. Maar op den duur werd ik moe en toen liet ik het gaan. Sorry fu di mi aksepteri a begi fi yu di yu kon begi mi latse. Mi ben wani aksi pardon fu a pisi na. Mera, mi á teke yu kwalijk. Yu abi leti fu libi a sani. Ma eigenlijk toch, fu mi taki en toch, a sani san mi du anga yu erg moo san yu du anga mi ape. Mi á libi bun anga yu, Mera. Èn mi abi spijt fu a fasi fa mi libi anga yu. Den taki te yu abi wan sani, yu nái sabi a waarde fu en. A pas te yu lasi en pas yu o sabi o gowtu yu ben abi, o waardevol a ben. Èn now toch, mi á o koli yu, sensi te na a bigin di mi lasi yu toch, a de enke wan fuuku ben de a mi tapu. Mi libi á ben e daai seefi. Pe fu go anga fesi, da a moo baka wan mi naki. Èn echt, mi á o koli yu, mi denki terug toch, mi si taki yu na a enigste sama san mi kan meke anga en a ini a libi ya. Omdat mi ben siki a mi ede, mi á ben e fusutan neks moo. Èn mi á sabi fa a kon pasa so, taki mi kon law. Èn a yu na a sama di Gadu gebruik fu begi gi mi, fu mi kan kon bevrijd èn kisi miseefi baka. Reden genoeg fu gi yu tangi. Mi e gi Gadu daa èn mi e gi yu daa tu. Daarom mi ben kon a yu baka. Ma zeker yu denki terug den sani san mi ben e du anga yu. Ma Mera, mi wani taigi yu taki a Nesto di yu ben sabi a fesi, a no en de ya. Mi kengi. Gadu kengi mi libi. Dankzij yu mi kon de a sama san mi de nownow. Èn makandii anga yu tu, Mera, mi kan bereik ala sani a ini goontapu ya. Luku pe mi kon sidon. Mi si taki mi no abi howpu moo. Mi no abi no wan howpu moo. Efu yu á ben kon a mi baka, da dede mi ben o dede, mi á o koli yu. Nesto, vergeef dati, mi vergeef yu kaba. Ma a dei di mi bel yu kon a mi oso, mi ben aksi yu wan vraag fosi mi anga yu kisi omgang. Èn noiti yu piki na a vraag di mi aksi. Nesto, yu lobi mi? Ma Nesto, yu de zeker taki yu lobi mi? Mi wakti langa fu a momenti ya. Èn yu si a sani ya, a omen yali langa mi bai en poti a ini mi saka. E wakti fu mi kan miti anga paa fu mi ati, fu mi kan wei en gi en. Èn disi na a juiste yuu. A mi anga yu. Go te, go te, go te, go te, wi á de ya moo. Mi ben winsi taki u ben gaandi enke a san. Mi ben winsi taki u ben gaandi enke a mun de. Mi ben winsi taki u ben gandi enke den sitali. So mi lobi fi gi yu, na so langa a ben o tan. Ma u no abi tafa, tafa ya. Si u no abi tafa, tafa ya. Mi ben winsi taki u ben gandi enke a se. Mi ben winsi taki u ben de enke a winta di e wai de. Mi ben winsi taki u ben tapu enke den beligi. So mi lobi fi gi yu, na so tranga a ben o de. Ma u no abi tafa, tafa ya. Si u no abi tafa, tafa ya. U no abi tafa, tafa ya. Hey, u no abi tafa, tafa ya. Mi ben winsi taki dede ben o. Hey! Hey! A ini a nen fu Yesus Kristus. Ai, ya. O fela mi go du. Yu no abi neks fu taki. A sari, un puru a kamera fesi. Go. Ah, go. Taki no. Go. Yu, yu, yu. No, no, di ba. Ik geloof nog steeds in de liefde. Ondanks alles dat ik heb meegemaakt. Ik geloof nog steeds in de liefde. Maar voor nu wil ik alleen door het leven gaan. Want ik weet wanneer de tijd komt, zal God me iemand geven die het met me meent. Maar voordat het zover komt, zal ik liefde drinken uit mijn eigen kreek. Je moet braaf zijn om een zachte hart te hebben.